Et oleme siis eetris Tähenduse täiejuhtide 194. saatega. Et suurest juubelist lautab meid veel siis pärast tänast kuus saadet. Et ja taas rõõm, suur rõõm tervitada kahte saatekülalist. Tere tulemast, Tiit Aleksejev. Tere. Vähemalt kolmas kord vä? Kolmas, kui mitte neljas. Kui mitte Andreasega, kas Andreasega üks või kaks korda? Kaks. Me rääkisime Kotkinist ja siis oli Antikristuse ahvatlusest. Ja siis oli, eks ole, Lembit Petersoniga, nii et neljas kord ja on lahe teist korda, eks? Et Peetriga on ja rääkisime sorotrismist. Just. Ja sest on juba aga tagasi. Aga täna on meid toonud kokku selline teema nagu gnoosis, millest, noh, olgema ausad, minu teadmised on veel lünklikumad kui nendes muudes teemades, millest me oleme siin, mida me oleme siin käsitlenud, seda huvitavam mul on ja seda rohkem mul on siin, või seda rohkem põhjust oma suutuna kinni hoida, aga ma lihtsalt räägin paari sõnaga, kuidas me siia üldse selle teemani jõudsime. Nimelt oli meil siis Tiiduga oli meil väga huvitav jutamine jaanuarikuu. Tähenduse teejuhtides, mis oli siis, mille juhteema oli masin ja meie. Ja meie usutlus siis kandis pealkirja Rist ja masin, alapealkirjaga kolme osaline käsitlus Kingsnohtis, siin on jõttu siis inglise kirjanikas Paul Kingsnohtis, keda ma interveerisin 22. lehes möödunud aasta augustis ja siin loen ette ühe väljatõste, mis siis see on Tiidu intervjust siia lehte sai, et gnoosises näib olevat mingi ülitugev alge või printsiip, mis teatud regulaarsusega naaseb. Kindlasti mitte säärase usundina, nagu ta oli esimese või teise sajandi Aleksandrias, pigem mingi igatsusena. Kingsnahti tegelased igatsevad samuti jumaliku naispoolust, kes hoiab, päästab, toetab ja lohutab. Aleksandria jumalanna ei mõista kohut. Siin on oluline erinevus, ma kujutan ette siis ristiusu valdavalt maskuliinse jumalaga, eks ole. Ja nüüd on mul rõõm juba näidata ka siis järgmist lehte, mis ilmub homme. Me saime ta ise juba, trükist tuli ta varem, me saime ta täna ise kätte. Ja siin on mul intervju siis David Lorimeriga, kes on Scientific and Medical Networki siis direktor ja selle ajakirja kauaegne peatoimetaja. Ja siin läks jutt muu hulgas John Moriartile, Iiri kirjanikule ja filosoofile. Ja ma küsin ta käest, et John Moriarti arvas, et järgmine suur teadusrevolutsioon saab olema just nimelt epistemoloogiline. Ning selle käigus jõutakse põhimõtteliselt uute teadmiste hankimise viisideni. Te olete temaga tõenäoliselt ühel meelel. Olen küll, meie praegu vastata siis, meie praegune epistemoloogia on võrdlemisi piiratud. Põhiprobleemi on vast kõige lihtsam selgitada püha Bonaventura kolme silma kujundi abil. Bonaventura sõnul on meil meeltesilm, analüütiline silm ja kontemplatiivne silm. Viimast nimetatakse lääne traditsioonis ka gnoosiseks. See mängib võtmerolli surmalähedastes ja mitmesugustes müstilistes kogemustes. Mul on ka järgmise küsimuse vastus, et gnoosise puhul on seega määrav vahetu kogemus. Just nimelt, SMN-is on siis Scientific and Medical Networki üheks tähtsamaks ülesandeks ongi gnoosise ja kontemplatiivse epistemoloogia tagasitoomine lääne traditsiooni. Antiik-Kreeka mõtlejad ei pidanud filosoofiat kunagi pelgaks mõttemänguks. Nende jaoks oli tegemist eelkõige elulaadiga. Praegune ülikooli filosoofia keskendub peamiselt kitsastele keeleprobleemidele. Vana-Kreeka mõttetarkade puhul võib siin analoogi leida sofistide hulgast, kes tegelesid ka peamiselt filosoofia tehniliste pisiküsimustega. Nii et kui me räägime epistemoloogilisest revolutsioonist, siis me räägime minu arvates enne kõige gnoosise õiguse taaskehtestamisest. Et see on see nurk, kus mina olen selleni jõudnud. Te tulete hoopis teistest nurkadest ja seda ongi see vestlus, ootasin seda suure põnevusega, et noh, mina olen oma vähesed kaardid
letti löönud , et see on see , kuidas , kuhu see gnoosis minu jaoks asetus , et mis , millega on teie , millega on teie , teie arvates tegemist , et hakkame Jaanist pihta seekord , et sa oled kirjutanud , sa oled , et veel kord , mind huvitab gnoosis selle tänapäevases kontekstis , sa oled uurinud seda ajaloolises võtmes eelkõige ja uurinud selle nähtuse juuri , et millega siis on gnoosise ja gnostitsismi puhul tegemist ja mil määral need kaks sõna on üldse erinevad , esiteks gnoosis ja gnostitsism ? No neid võib eristada mitut moodi . Kohati need kasutatakse sünonüümidena ja üldiselt siis niimoodi , et ingliskeelses maailmas eelistatakse gnostitsismi ja saksakeelses maailmas gnoosist. Aga neid saab eristada ka nõnda, et kui gnoosis on üks võtmemõiste, siis sellises liikumises või laiemas religioosses süsteemis, mida nimetatakse gnostitsismiks, siis pigem võiks näha neid suhteid niimoodi, et üks on siis üks konkreetne ajalooliselt välja kujunenud liikumine ja teine on selles liikumises oluline mõiste. Nii et üks on laiem ja teine on kitsam. Gnostitsism on siis liikumine ja gnoosis on selle üks võtme mõisteid. No õigupoolest selle üle, mis see gnostitsism on, on vaieldud väga kaua aega. Ütleme siis niimoodi, et gnostitsismi teaduslik uurimise alguse võib paigutada 18. sajandisse. 19. sajandi autoritest üks esimesi, kes on kirjutanud teose, mille üle veel ka aegalt praegu diskuteeritakse, on selline mees nagu Ferdinand Christian Bauer. Tema on 1830. aastatel siis kirjutanud oma monograafia gnoosisest ja tema siis mõistab gnoosist religiooni filosoofiana, mis tekkis helenistliku juutluse kontekstis ja levis seal kristusesse. Ja kui 19. sajandi uurijatest veel rääkida, siis kindlasti peab nimetama sellist nime nagu Tartust pärit Adolf von Harnack, kelle sünni aastapäeva puhul ka toimus möödunud aastal rahvusvaheline konverents Tartus, kus ma ka osalesin. Ja tema on kindlasti üks selliseid uurijaid, kes väga tugevasti on gnostitsismi uurimist mõjutunud kuni tänaseni. Ehk siis tema vaateviis, et gnostitsism on sündinud kristluse sees teisel sajandil, sellise kristluse filosoofilise tõlgendusena, on tänapäeval leidnud väga palju poolehoidjaid. Ja üks selline vaidlusküsimus ongi see, et kas gnostitsismi on võimalik käsitleda sellise täiesti omaette religioonina või tuleb teda näha mingisuguse ristiusu sisese vooluna või liikumisena. Ja veel on kolmas vaatenurk ka, see on see, mida sa tegelikult juba alguses mainisin, aga millega ma ise nagu kõige vähem tegelenud olen, on siis see, et gnostitsismi vaadatakse sellise universaalse nähtusena, mida kohtab erinevatel aegadel, erinevates kultuurides ja mis on ka tänapäeval ühelt poolt siis esindatud uue vaimsuse ja mitmete uusreligioonide näol ja teiselt poolt ka väljapool religioone, ütleme seal kultuuris laiemalt kirjanduses, kunstis, teatud motiivide, ideede kaudu ja nii edasi. Ehk teiste sõnadega, kui mina gnostitsismiga tegelen ja ma olen sellega tegelenud suures oma elust, siis ma olen tegelenud ikkagi põhiliselt antiikaegse gnostitsismiga ja selle, ütleme sellise nagu järelmõjuga, ma olen kursis, aga ma rohjuure tasandil seda uurinud ei ole. Mind lihtsalt on antiik maailm niivõrd tugevalt paelnud, et ma ei ole nagu tahtnud sealt väga palju kaugemale minna. Aga vaidlusküsimus on siis jah tõesti praegu see, et kas võib gnostitsismi vaadelda ka ristiusust lahus või on ta ainult ristiusuga seotud liikumine. Ja teine küsimus on see, et kas see mõiste gnostitsism üldse on õigustatud. Ehk siis teiste sõnadega see liikumine, kui me teda niimoodi nimetame, on niivõrd palju haruline, niivõrd mitmepalgeline, siin alla mahub niivõrd palju erinevaid õpetusi, koolkondi, suundi, õpetajaid, et kas ühtse nimetuse kasutamine nende puhul üldse on õigustatud. Ja selle küsimuse tegelikult tõstatas väga teravalt 1996. aastal üks Ameerika teadl Michael Williams, kelle seisukohtade üle tegelikult kuni tänaseni käib diskussioon.
Nii et on tegelikult ka terve hulk praegu selliseid uurijaid, kes leiavad, et on parem sellest gnostitsismi mõistest üldse loobuda ja lihtsalt kirjeldada siis teatud suundumusi antiikajal, aga sellist üldnimetust parem siis mitte kasutada. Ja enamasti nad on veendunud ka selles, et tegemist on siis Kristuse sisese nähtusega, nii et juba see mõiste kasutamine tekitab nagu sellise nende arvates väär aru saama, et tegemist on mingisuguse omaette religiooniga. Aga samas näiteks Hollandi religiooniloolane Rudolf van den Broek, kes on kirjutanud mitmeid raamatuid gnostitsismi kohta ja tõlkinud gnostilisi tekste ka hollandi keelde, on ühe oma raamatu pealkirjastanud gnostiline religioon antiikajal, kui te nüüd ingliskeeles tõlkida otsa seda. Ja tema väidab siis, et tõepoolest gnostitsismi näol on tegemist täiesti omaette religiooniga, millel küll pole nii rangeid piire, nagu ütleme tänapäeva suurtel monoteistlikel usunditel on, aga samas ei pea tingimata gnostitsismi vaatama ristiusuga seoses, vaid ta ütleb, et on küllaltki palju gnostilisi tekste, mis on ilma ristiusuta sama hästi mõistetavad, et kindlasti eksisteeris ka siis mittekristlik gnostitsism, väidab ta. Ja peale selle, et gnostitsism oli põimunud läbi erinevate religioonidega, olgu selleks siis judaism või kristlus, tekkisid ka ju täiesti ise seisvad gnostilised rühmitused, näiteks praegu ainsana veel antiikajast järjepidevalt säilinud mandalaste rühmitus. Mandalased. Mandalaga pole neil midagi pistmist. See sõna on hoopis nende oma keelest pärit ja tähendab just seda sama, mida kreeka gnostikoi teadjad või tunnetajad. Ja nende selline ajalooline kodumaa on olnud siis Iraak ja Iraan. Aga praegu nad elavad põhiliselt pagulastena siis Euroopas ja Ameerikas ja Austraalias. Ja säilitavad oma vana traditsiooni, oma aramea, ühes spetsiifilises aramea murdes kirjutatud kirjandust. Kuigi nad, ütleme, räägivad araabia keelt oma vahel ja nüüd ka siis paguluses elades kohalike keeli, aga neil on ikkagi väga vana selline aramea keelne kirjalik traditsioon, mis ikka kulatub tagasi hilises antiikaega. Ja siis teine selline gnostiline rühmitus, mis elas antiika ja üle, aga millega siis ka mina natuke tegelenud olen, on manilus või maniheism, mis tekki siis omaette usundina ikkagi. Selgelt piiritletav omaette usundina 3. sajandil. Ja kuigi ta püüdis ennast siis ka kohandada erinevat usunditega sõltuvalt piirkonnast, kus ta levis. Ja Augustinus oli seotud 9 aastat selle liikumisega. Aga ta levis väga ulatuslikult Rooma riigis, Sassaniidide riigis, Uus-Persia riigis ja Kesk-Aasia kaudu jõudis ta ka Hiinasse ja seal ta kuni mongolite vallutusteni kuni 13. sajandini oli täiesti elav vähemusreligioon ja ütleme siis Hiina alalt viimased jäljed maniheistlike koguduste kohta on veel varasest uusajast, et seal kuskil 16. sajandi lõpul, siis 16. sajandi alguses on veel raidkirju sellest ajast, mis näitavad, et Lõuna-Hiinas väiksed manikogudused veel elasid, aga aja jooksul nad sulasid kokku siis kohalik usunditega, põhiliselt budismi ja taoismiga. Aga täna ammendav algused, vaatame, mis Tiit toob laua taha ja siis vaatame, kuidas me saame siit edasi minna. Ja see definitsioonide paikapanek on oluline, et mina olen lähtunud sellisest teatusest, et gnostitsism kujutab endast religiooni või religioosset liikumist ja nüüd see on ajalooline ja teoloogiline fenomen, see on seotud kindla kultuuriruumiga, Vahemere ruumiga ja siis ilmselt keskus on olnud tal Aleksandrias. Aga selle kõrval on siis laiem mõiste gnoosis ja gnoosis esindab teatud printsiipi või laiemat õpetust ja see näib tõesti olevat kas just surematu, aga uuesti pinnale kerkiv aga kummalistes vormides. Üks osa sellest on siis tänapäeva kõik võimalik uus vaimsus,
neognostitsism . Kas see , kui sa räägid uusvaimsusest , kas sa pead New Age'i või seda ? see on sellesama asja uus nimetus , lihtsalt regiooni teadlased eelistavad tänapäeval seda kasutada . uusvaimsust , jah , aga nad on põhimõtteliselt kattuvad . aga jätka palun , et ma tõstan . Ja see ongi omalaadne , minu jaoks on ta omalaadne valgusõpetus , mida on siis üritatud kas välja juurida või suruda teoloogilisse raami , aga tõesti , nagu Jaan Lahe ütles , et gnostikud ise end gnostikuteks ei lugenud , nad olid kas kristlased , puhtad kristlased või mõne teise puhta mõtte või usundi esindajad . Ja mind on konkreetselt huvitanud gnoosise üks tahke , mida võiks kutsuda siis sofioloogiaks , ja see on siis Jumala naispool ja sellega seostuv valgusõpetus , mis siis avaldub keskajal ketserluses , siis ta jõuab müstikute töödesse ja Prantsusmaal 19. sajandi fin de siècle'i aegadel seal ta muutub jõuliseks ja nüüd erilise tähenduse saab ta Venemaa müstilises traditsioonis , mis tundub mulle praegu aktuaalne , kuna tundub , et endised KGB-d , kellest on saanud nüüd tõsiusklikud ortodoksid , võitlevad antikristusega ja samal ajal nad läänemaailma jaoks esindavad sedasama antikristust . Ja see on olnud minu vaatenurk ja mind on konkreetselt huvitanud Katarid just seoses esimese ristisõjaga , et tundub , et esimese ristisõja käigus teatud vaimsed õpetused või traditsioonid jõudsid tagasi Provence'i või Languedoc'i ja nüüd Katarid , pogomiilid , et seal jällegi näide sellest , kuidas see valgus vaikselt kerkib esile ja murrab seda koort . aga rääkides Venemaast , siis ilmunud on kaks olulist teost hiljuti , kaks olulist tõlketeost mõtteloo sarjas , üks neist siis Pavel Florenski Ikonostaas . see on eestikeelne tõlge , jah ? ja teine oluline teos on Vladimir Solovjovi Armastusest ja nüüd need kaks teoloogi , filosoofi , kunstiteadlast , et neil on palju nimetusi , et nemad esindavad nüüd seda Venemaa sofioloogilist õpetust või traditsiooni . Florenski ja Solovjov , jah . Florenski ja Solovjov , neid on teisigi , Nikolai Loski , Sergei Bulgakov ja nüüd seesama traditsioon , mis on mind ka huvitanud , jõuab otsapidi kirjandusse . Ja ta on seotud sellise jumaliku inspiratsiooniga , et on rida autoreid , kes on olnud veendunud , et nende teosed on neile dikteeritud või siis neile nii-öelda räägitud , et kuulsaim nende seast on ilmselt John Milton , kelle kaotatud paradiis sõna otseses mõttes siis dikteeriti talle , vähemalt selle teine osa , et seda on rääkinud Miltoni lähedased , siis Jakob Böhme , William Blake , ja nüüd seesama Vladimir Solovjov nende hulgas , et tema suhtles Sofia või siis jumaliku naispooluse või tarkuse kehastajaga automaatkirjutuse vahendusel . see oli Solovjov ? jah , Vladimir Solovjov , et talle siis dikteeriti ja tema käsi kirjutas . Ja väga põnev autor on veel Daniil Andreejev , ja tema isa on ilmselt rohkem tuntud , Leonid Andreejev , eesti keeles on ilmunud Leonid Andreejevi Saatanapäevik Loomingu raamatukogus . Aga nüüd Daniil Andreejev on kirjutanud säärase teose nagu Maailmaroos ,
Rosa Mira ja nüüd Leonid, oota, kuidas see oli, mis, Danil Andreev. Danil Andreev, jah, siis Leonid Andreevi poeg. Ja tema kirjutas selle teose Vladimirski vanglas, Vladimirskoje vanglas, et ta oli arreteeritud pärast sõda. Ta küll tegi terve sõja läbi, aga ta kirjutas ühe teose, proosa teose, mille tulemusena teda süüdistati siis Stalini vastases vandenõus ja ta saadeti 25 aastaks asumisele, enne oli vangistus. Hruštšovi ajal seda tähtaega lühendati, aga ta ikkagi oli pikki aastaid vangistuses ja nüüd seal vangistuses talle see teos dikteeriti, seda on ta ise rääkinud. Alguses ei saanud ta seda kirja panna või õigemini need märkmed konfiskeeriti. Hiljem tekis liberaalne vanglaülem, kes siis läskis ta neid märkmeid teha. Ja see teos on võibolla sellise vene sofioloogia selline. Maailmaroos. Ja maailmaroos, ajaloo, metafilosoofia on selle täpne. Ja see on eesti keeles olemas. Seda eesti keeles ei ole ja ta ilmus esimest korda 80-ndatel perestroika ajal minu teada oli literatuurne ja gazetas ja hiljem siis teda tõlgiti ja ta muutus Venemaal selliseks kultusteoseks mitte, aga tsiteeritud teoseks. Ja siin nüüd tekibki omalaadne traditsioon vene kirjanduse hõbeajastust. Samasse traditsiooni kuuluvad ka Aleksandr Blok ja Andrei Bielõi ja konkreetselt Blok luges ennast Vladimir Solovjovi õpilaseks, et nende teostes on kogu aeg Sofia, jumalik tarkus ja naispoolus, jumala naispoolus on kohal. Et mind on konkreetselt huvitanud just gnoosi see naiskülg. Ma nüüd natukene täiendaksin Tiit Aleksejevit selle koha pealt, et tulen tagasi selle gnoosise mõiste juurde, et on üks Saksa päritoluga gnoosise uurija Karsten Kolpe, kellega ma ka ise olen elus korra kokku puutunud ühel konverentsil, kus ta oma teadusliku raamatu kogu andis üle ülikoolile pidulikult. Ja tema on kirjutanud 50. aastate lõpupoole juba ühes Saksa teoloogia entsüklopeedias ka artiklit gnostitsismi kohta, mida on palju tsiteeritud. Ja ta ütleb, et võib teha vahet nagu siis gnoosisel või gnostitsismi, no tema jaoks on need sünonüümid, kitsamas mõistes või laiemas mõistes. Ja kitsamas mõistes mõistab ta siis gnostitsismi just nimelt ühe Rooma keisriigi ajal tekkinud ja levinud religioosse liikumisena, mis on ka ristiusuga tihedalt seotud, aga ta ei väida, et ta on ristiusu sees tekkinud. Ja laiemas mõttes, no siis gnostitsism on tema meelest sobiv kõikide selliste religioossete liikumiste ja suundumuste kohta kõigis religioonides, mis seavad siis keskmesse just nimelt selle sama gnoosise või vahetu tunnetuse. Nii et selles mõttes võib rääkida Kolpe arvates ka näiteks gnoosisest islamis, gnoosisest budismis, gnoosisest just tänapäeva uusreligioonides, uusvaimsuses ja sealt edasi siis ka laiemalt kunstis, kirjanduses, muusikas, gnostilistest motiividest. Nii et selles mõttes lihtsalt on oluline, et me teeksime vahet nende terminitel, aga me võime rääkida gnoosisest mõlemas mõttes. Ja rääkides nüüd sofiast või sofioloogiast, et seal on isegi kõlaline seos sufismiga, et taas sellise omalaadne valgusõpetus ja ekstaatilisus, mis on seotud isegi erootikaga, et seksuaalsus on ju oluliselt kohal või õigemini, kas just seksuaalsus, aga sensuaalsus ehk, et armastatu või jumalikus kui armastatu, kelle juurde on võimalik
välja jõuda , saavutades teatud ekstaatilise seisundi ja mitte ainult siis liikumisega , aga ka vaimsete harjutustega . No siin on palju neid otsi , mis said siin kirja ja mida võib siin hakata sikutama , aga üks , mis ma tõmbasin siin kaks joont ümber , et ja mis taakus minu meelest sellega , mis Jaan just ütles , et see kaks külge , üks on kitsas siis konkreetne liikumine , mis tekkis siis hilisantiigis , ma saan aru , jah . ja teine nüüd siis selline laiem , mis on omane mingis mõttes kõikidele religioonidele , mis ma saan aru , rõhutab kogemust , mida ei õnnestu suruda siis teoloogilisse raami , et jah , võib öelda küll nii . jah , et mulle tundubki , et siin me jõuame sellele ühele asjale , mis mind on viimastel aastatel hakanud ennast enam pakkuma huvi , just see igavene pinge sellise ilmutuse ja dogma vahel , et noh , kui me ütleme , et mingit kogemust või ilmutust ei õnnestu suruda teoloogilisse raami , siis võib öelda ka võib-olla , et räägiks , viskaks lihtsalt sellise palli õhku , et ilmutus ja dogma religioonis , et ja kuidas see seostub meie sellise tänase teemaga . noh , kui ma nüüd räägin gnostitsismist kitsamas mõttes , millega mina olen uurinud , siis on oluline rõhutada seda , et gnostitsism tekkis ja levis nendel sajanditel , kui tegelikult ei olnud veel kristlikus kirikus sõnastatud mitte ühtegi dogmat . esimesed dogmad ikkagi sõnastati alles 4. sajandil pärast seda , kui ristiusk oli saanud Rooma riigilt tunnustuse ja hakkas vaikselt liikuma riigikiriku suunas , mida siiski 4. sajandi esimesel kümnenditel veel ei olnud , aga milleks siis sajandi lõpus jõuti , mille juurde sajandi lõpus jõuti , ja ütleme siis niimoodi , et ükskõik , kas me vaatame siis gnostitsismi antiikajal kristluse kontekstis või kristlusest lahus , ühena ütleme paljudest erinevatest religioossest liikumistest Rooma riigis , siis me peamegi teda vaatama just nimelt nõnda , et tal on antud küll hinnanguid hästi palju dogmadest lähtudes , aga need hinnangud on ikkagi nii-öelda pärit sellest ajast , kui need dogmad olid juba sõnastatud ja nii-öelda tagantjärgi on siis need hinnangud antud . Ehk siis teiste sõnadega , praegune pilt varasest kristlusest on üldjoontes siis selline , et algusest peale valitses väga suur erinevate vagaduslaadide ja teoloogiliste arusaamade paljusus ja mingisugust ühtset peajoont tegelikult kristluses polnudki . ja seda peajoont ei olnud paljude uurijate arvates isegi veel kusagil 2.-3. sajandil , mingisugused väga nõrgad sellised märgid , ütleme seal võib-olla 3. sajandil juba on olemas , aga tegelikult see peajoon kujuneb ikkagi välja keiser Konstantinuse ajast alates hakkab kujunema . Ja see on kas siis see aeg , kui gnoosis tegelikult hakkab taanduma Rooma riigis , selles mõttes , et nii kaua , kui riigiusundit veel ei olnud , said ka gnostilised rühmitused rahulikult tegutseda , aga kui 380-90. aastatel siis tekkis riigikirik Rooma riigis , siis eelduseks , et sa võid oma religiooni praktiseerida kristlasena , oli ikkagi see , et sa järgid selle riigikiriku usutunnistust , mis tähendas siis automaatselt kõigi erinevate peavoolust , tollal tekkinud peavoolust lahknevate liikumiste keelustamist . ja need gnostilised rühmitused , nii nagu paljud teisedki kristlikud grupid , siis keelustati riigi poolt , nad läksid põranda alla ja omaette selliste gruppide nad isegi hääbusid aja jooksul , aga selge on see , et teatud ideed elasid need grupid üle , jõudsid sealt edasi monastilisse teoloogiasse , sellesse teoloogiasse , mida kloostrites viljeldi , müstikasse ja niimoodi tegelikult on nad unatunud kuni tänapäeva ja siin ongi minu jaoks võtmeküsimus , mida sa küsisid , Hardo , et kuidas on võimalik mõista ekstaasi ja kuidas on seda võimalik kirjeldada , sest et ilmutused ikkagi on müstilise või ekstaatilise koega ja kui me võtame nüüd gnostitsismi teosed ja oluline tõesti on see , et neid on ju eesti keelde tõlgitud ja võimalik , et siin nii tõlkija kui saatesõna kirjutaja isik on olnud olulised , sellepärast et
et põhiliselt nad on Uku Masingu tõlkes Jaan Lahe saatesõnadega ja nüüd Uku Masing , teda võib ennast vaadata kui müstikut , et sarnane tõlkija on veel Rein Sepp , et võiks öelda , et nad teavad , mida nad tõlgivad , aga ilmselt on õigem öelda , et nad tunnetavad , mida nad tõlgivad . Ja Jaan Lahe siin pani väga täpselt selle raami paika , aga nüüd , kui neid tekste lugeda , Pärli laul , Manilaste laul ja kaks evangeeliumi , ma nüüd ei tea , kas toomakristlus saab otseselt gnostitsismiga siduda , aga mingid mõjud seal on , siin Jaan Lahe võib-olla räägib sellest täpsemalt , et need on ikkagi ekstaatilised hümnid või laulud ja neid esitati teatud kindlal moel ja nad ei olegi ju mõeldud mõistmiseks , nad on mõeldud läbi elamiseks ja seesama ilmutuse osa on ikkagi oluline , aga kuidas seda kirjeldada , seda suudab kirjeldada ehk inimene , kes on midagi sarnast kogenud , nagu seesama Vladimir Solovjov või John Milton , kellele Sofia ilmus , aga nüüd Vladimir Solovjovi kirjeldused on ka sellised kobavad ja John Milton rääkis ainult oma lähedastele , et tema ilmutuseks on teos ise , aga kuidagi tuleb kogu seda valgusõpetust hoida raamis ja see raam peab olema teoloogiline , sest vastasel juhul see asi läheb ujuma ja uus vaimsus saadab ta kümnesse kanalisse või sadadesse kanalitesse ja lõpuks ei saa enam keegi midagi aru , aga just seda ekstaasi ja ilmutust või sellest rääkides tasub ikkagi meeles pidada , et palju sellest üldse on võimalik rääkida . ja siin on nüüd taas huvitav , noh , kui ma ennast hoian sellel sofioloogilisel lainel , meespool ja naispool , et kristlikus traditsioonis prohvetid on olnud ikkagi valdavalt meessoost ja nüüd on huvitav seltskond just naissoost müstikuid või siis inimesi , kellel on antud ilmutus ja ilmselt kuulsaim nende seast on pingeni Hildegard , kelle puhul on leitud ka gnoosise mõjusid või ta räägibki seal valgusõpetusest , ta räägib siis jumalannast , Neitsi Maarja muutub millekski kaalukamaks , tundub , et seal on Johannese ilmutusraamatu kujundid , naine , kes on riietatud siis päikesesse , et need on võimsad kirjeldused ja temal jah , tõesti see ilmutuse kirjapanek või üleskirjutus tuleb võimsalt välja . no sofioloogiast võin ka mina rääkida , sellepärast et see ikkagi tekkis juba antiikses gnostitsismis , aga ennem seda ma tahtsin veel öelda seda , et see mõte , et ilmutus on raskesti sõnadesse pandav , see ei ole tegelikult midagi gnoosisele eriomast , et noh , kui me mõtleme kas või teise sajandi kreekakeelsete kristlike apologeetide peale , siis see , kuidas nad näiteks räägivad sellest tõelisest ülimast jumalast , ega ta ei erine väga palju sellest , kuidas gnostikud teda kirjeldavad . Ütlevad , et ta on väljendamatu ja kirjeldamatu ja seisab kõrgemal meie mõistusest . Ja hilisemal ajal ju samamoodi näiteks , et noh , müstiline teoloogia traditsioon , eks ole , läheb läbi kogu kristlusajaloo , aga selle kõrval ka näiteks skolastilises teoloogias , noh , kas või Aquino Toomaski näiteks , ju rõhutab seda , et me saame rääkida jumalikest asjadest ainult analoogide kaudu , mis on võetud maisest maailmast . ja selles mõttes teadlik on kogu aeg sellest oldud teoloogia ajaloos , et me saame rääkida ilmutusest väga piiratult , et see ilmutus on oluliselt suurem kui meie , kuna see , kes seal taga on suurem kui meie . ja et me saame peegeldada teatud fragmenti sellest või rääkida ühest kindlast tükist ja teinekord
see rääkimine tundub üldse kahtlasevõitu tegevusena. Ja nüüd Paul Kingsnorff, kellest siis see kohtumine, nagu ma aru saan, alguse sai... Ja sa nimetasid Aleksandria gnostiliseks romaaniks, seal tekis üldse. Jah, sest seal on, või võiks öelda isegi, et ta on sofioloogiline romaan, sest et see sama naispoolus või jumalanna, kes siis nad lõpuks päästab masina käest, et seal on siis näha vastavaid peegeldusi või mõjusid. Aga huvitav on see, et Kingsnorff ise räägib küllaltki palju Robert Gravesist ja isegi tema viimases teoses, mis nüüd eesti keeles ilmus, Metsikud jumalad, et seal ta lausa tsiteerib Robert Gravesi valget jumalannat, igavene uhke teos, selline 800 leheküljeline tellis, kus siis Robert Graves üritab oma ilmutust või talle antud ilmutust või kogemust kirja panna. Ja tähelepanuväärne on see, et Graves räägib seal samamoodi võitlusest masinaga 20. sajandi alguses. See masin ei ole digitaalne, et pigem on ta säärane, nagu on tähendust teejuhi väljaande kaanel, et on hammasrätad, kuhu siis indiviid on vahele jäänud ja ta kohe lömastatakse. Ja mulle nüüd tundub, et see masina kujund ise on ehk gnostitsistlik, et ta esindab just kui sellist hävitavat mehaanilist jõudu või mingit pimeduse konstruktsiooni. Et need on sellised võimsad kujundid, et antiikajal nad on ühesugused, siis nad muutuvad veidi, aga nad rändavad kogu aeg, nii nagu rändab see jumalik tarkus ja konstruktsioon, mis inimesi hävitab. Maniluses, kus juures see masina kujund on väga oluline, aga seal ta on positiivses tähenduses, et seal on maailm on selline hiiglaslik masin, mille eesmärk on jumaliku valguse puhastamine ja vabastamine mateeriast. Ja ta funktsioneeribki siis niimoodi, et seda valgust, mis on igal pool laiali paisatuna, kogutakse kokku, toimetatakse kõrgematesse regioonidesse ja lõpuks siis väljapoole materiaalselt maailmaselt üldse. Et ta on nagu selline, ütleme siis, jumalike olendite poolt käivitatud masin, mille ühesõnaga eesmärk on siis inimkonna lunastus. Jumalike olendite poolt käivitatud masin, mille... Just. Nagu võitame. Ei saame masinata. Ja. Nüüd käis siin kuivõrd see nüüd aakub, Katarit olid jutuks ka selles vist siia kirjand selles kirjaliku versioonis ei jõudnud, aga kuidas Katarit sobitavad sellesse ja nende seos pogomiilidega ja kogu see kuivõrd jällegi ma tulen minu teadmised ja on see nii hajutatud, et need on lihtsalt mingid kivid, kus ma saan astuda, et seetõttu mida kujutas? Katarid on see, sa mainis, et esimene ristisõda on, eks ole, nendega esimese ristisõja käigus tuli, nad kerkisid nad esile praegu, eks ole, ja mõni aeg tagasi. See on... Kuidas nad sobitavad sellesse teemasse, millest me täna siin üldse praegu räägime? No, gnostitsismi nad sobituvad seda pidi. Katarid siis? Jah, et kui me räägime, eks ole, gnostitsismist kitsemas ja laiemas mõttes, siis kindlasti nad kuuluvad gnostikute hulka laiemas mõttes. Aga on ka neid uurijaid, kes on oletanud järjepidevust, et antiikne gnostitsism on teatud vaheliikumiste kaudu siis otseselt katarite liikumise tekkimist mõjutanud. Ja siin on mõeldud just nendele keskaegsetele dualistlikele liikumistele nagu paulikiaanid ja pogomiilid, mis just Balkanil levisid. Keskaegsed dualistlikud liikumised? Jah, just. Et nende kaudu arvatakse, et on kataritel ka võimalik mingi otsene side, kas siis manilusega või mõne gnostitsismi vormiga. See on jamamoodi põnev lugu, kuidas ristisõda jõuab lõpuks langetokki, et peaks olema lääne tsivilisatsioonis või keskaegses tsivilisatsioonis küllaltki ainulaadne olukord, kus Prantsusmaa selline tuumala või kindlasti jõukaim osa
muutub ketserlikuks, et Katarid või katarlus ei ole siis kitsagrupi liikumine, et sellest saab omalaadne kirik seal sõna otseses mõttes. Ja siis Põhja-Prantsusmaa Ile-de-France otsustab selle ketserluse, see sõna katar ja ketser on ju omavahel seotud, et ta otsustab selle välja juurida ja tulemusena hävitatakse Lõuna-Prantsusmaa või Languedoc säärasel moel, et ta ei tõuse sellest enam kunagi. Ja see sama valgusõpetus, noh, siin võib nüüd spekuleerida, aga et just kui see idast tulnud valgus jõuab Languedoc'i ja siis sellele antakse vastulöök ja juuritakse välja või see sama ristisõda jõuab lõpuks läände tagasi. Et kui nüüd mõelda, samamoodi hävitatakse Konstantinoopol ristisõjaga, aga see katarite vastu suunatud kuritegu tundub isegi õudsemana. Räägiks, jäi kõrva see ka, et keskaegsed tollistlikud liikumised, et mis et anna palun sellele värvi juurde, see mõiste tuli seoses pogomiilidega, eks ole. Ma tean, Miloš kirjutab palju mitte palju, aga Milošile olid nad ka olulised ja et räägiks nendes ka natukene, et mida need endas kujutasid. No nagu ma ütlesin juba alguses, mina olen tegelenud ikkagi antiikaegse gnostitsismiga rohujuure tasandil ja ei ole Euroopa ketserlike liikumistega keskajal kuigi palju tegelenud. Aga nii palju kui sa tead. Aga tõepoolest siis oli mitmeid erinevaid liikumisi, mille üks selline iseloomulik joon oli see, et need liikumised tegid vahet tõelise jumala ja maailma looja vahel. Ja nüüd, kui üldse räägitakse sellest, et mis on gnostitsismi põhitunnused, siis selles küsimuses on väga-väga palju erimeelsusi. Mina oma doktoritöös näiteks olen mitut kümmet erinevat tuurjat võrdlevalt vaadelnud selle koha pealt, et mida nad peavad kõige olulisemaks gnostitsismi osas. Aga on üks tunnus, mille osas vast kõige suurem konsensus on loomulikult see, eks ole, et keskne idee on siis see vahetu ilmutatud teadmine gnoosis. Aga teine väga oluline tunnus on just nimelt kõrgema tõelise jumala ja maailma looja eristamine. Ja see sama Michael Williams, keda ma mainisin, eks ole, kes 96. aastal oma väga palju diskussioone tekitanud raamatu avaldas ja kes ei taha isenesest seda gnostitsismi mõistet kasutada, leiab, et see tuleks asendada millegi muuga, nagu näiteks piiblil põhinevad demiurgilised traditsiooni, no kõlab kohmakalt, aga ta ütleb, et see on teadlikult on niimoodi sõnastatud, et mõte on siis see, et me ei loeks sisse kõike seda, mida siis gnostitsismiga on seostatud, on väga palju kased stereotüüpe, eelarvamusi ja suuri üldistusi tema meelest, mida peaks vältima. Aga ta ütleb, et on üks asi siiski, mis ühendab kõiki need liikumisi, mida me gnostilisteks nimetame ja see on siis tõelise jumala ja maailma looja eristamine. Ja seda peab ta kõige iseloomulikumaks nii antiiksele gnostitsismile kui ka näiteks nendele samadele dualistikele liikumistele, paulikaanidele, pogomiilidele siis pütsantsis. Ja Jaan Lahe on ju loonud terve süsteemi, et algselt ma saan aru, on 26 tunnust ja siis neid on võimalik taandada 16-le. Gnostitsismist, jah, et see klassifikatsioon on hästi, hästi oluline. Ma püüdsin välja selgitada lihtsalt seda, et millistes küsimustes on teadlaste konsensus kõige suurem, et on erinevaid loetelusid. Gnostitsismi põhitunnustest pakutud välja alates seal juba Adolf von Harnackist, tegelikult juba see sama Ferdinand Christian Bauer 1830-ndatel nimetab mitmeid olulisi gnoosise põhitunnuseid ja ka tema jaoks muuses üks põhitunnus on ikka see tõelise jumala ja looja eristamine. Aga püüdsin siis välja selgitada konsensuse ja leidsin tõesti, et on mõned punktid, kus see konsensus on eriliselt suur. Üks on idee sellest, et inimeses on jumalik element, mis vajab äratamist. See element üldse teebki võimalikuks siis selle gnoosise või vahetu tunnetuse.
siis idee sellest, et see element vajab lunastust, et ta nii-öelda olukord ei ole selline, nagu ta peaks olema, ta ei peaks siin maailmas tegelikult olema. Ta on sattunud siia, ta on siin nii-öelda võõras pagenduses, vangistuses. Ja samamoodi see kõrgema jumala ja maailma looja või loojate, see on nüüd süsteemiti erinev, kas need loojad on üks või mitu, eristamine on ka üks selline asi, milles siis nagu enamik noosisjooriad on ühte meelt. Ja kui ma nüüd kirjutasin ajakirjalt Theologische Rundschau hiljuti ülevaate gnoosis uurimisest ajamängust 2001 kuni 2021, mida siis üle maailma erinevad teadlased on kirjutanud sellel teemal, oli suur töö ja pole artikkel veel ilmunud, aga ilmub 4 osalisena ja iga osa on ka ligi 30 lehekülge, siis ka seal on mitmeid gnoosis ja tunnuste loetelusid, millega ma varem ei olnud tuttav, 5 või 6 vähemalt uut. Ja kui ma võrdlesin need varasemate autoritega, siis oma rõõmuks ma vastasin selle, et konsensus pole muutunud. Et kui need võtta arvesse lisada nendele, mida ma doktoritöös 2009. aastal välja toon, siis see üldpilt on ikkagi sama. Anna, me oleme siin... Tund hakkab täis saama ja nüüd mul on hea meel, et me jõudsime selle, tundub, et selle tuumani, et vahe tõelise jumala ja maailma looja vahel, et ma arvan, et see, kuivõrd see on, tundub olla, et asja tuum, siis ta võiks olla peatuspunkt mõneks paarikümneks minutiks vähemalt, vaatame, kus me sealt edasi saame. Et antke palun sellele nüüd lausele värvi juurde. No Sofiast ilmselt peame ka rääkima, sest temast on juba põguselt juttu olnud. Jah, just. Aga võtame siin praegu siis selle, kas selle, kui me ütlesin veel kord vahe tõelise jumala ja maailma looja vahele, et see natuke haakub sellega, mis ma siit eelmisest, sellest intervjuust, mis nüüd homme ilmub, kaasa võtsin, aga antke palun veel värvi juurde selle, mis see siis, millest me räägime, kui me selle lause ütleme? No ma teen otsa lahti. Tee lahti. Ja, et üldiselt on ju erinevates religioonides levinud see arusaam, et Jumal või siis Jumalat mitmuses on loonud maailma. Nii arvati vanas Mesopotaamias, Egiptuses, Indias, Kreekas, Roomas. Ja suurtes monoteistlikes religioonides on ka. Põhiline veendumus on ikkagi see, et on üks Jumal, kes on loonud maailma. Nüüd selle sama Jumala puhul on oluline see, et ta on täiesti erinev loodud olenditest. Ta on, kui kasutada ühe see Saksa... Looja Jumal. Kui kasutada ühe Saksa religiooniuurija teoloogi Rudolf Otto mõistet täiesti teissugune või täiesti teine, das ganz andere on saksa keeles. Oma raamatus Püha, mis loodetavasti sellel aastal veel eesti keeles ilmub, mille toimetaja ma olen olnud, on siis sellest juttu. Ja kuna ta on täiesti erinev siis loodust, siis on teda raske kirjeldada. Ta on väljendamatu, kirjeldamatu. Jah, just nimelt analoogide varal saab teda kirjeldada. Aga nüüd on veel üks teine aspekt ja teine aspekt on see, et ta on maailma väline. Ehk siis ta on maailmas kohal olev, mingil viisil ta mõjutab seda maailma pidevalt, aga samas ta on transcendentne maailma suhtes. Et ta ei ole meile tunnetatavas maailmas, vaid selle piiride taga, kui niimoodi võib öelda ruumilist metafoori kasutades. Ja nüüd, kuna ta on väljaspool maailma, siis ta peab mingil viisil olema ju ka maailmas kohal ja mõjutama siin toimuvat ja selle tulemusena jõuti juba kristlikus teoloogiaski väga varakult selle ideeni, et ta ei toimi mitte vahetult, vaid teatud vahendajate kaudu ja põhiline vahendaja muidugi on logos, kes lõpuks siis saab Jeesuses inimeseks sõna, nagu seda kreekakeelset mõistet on tõlgitud, tal on muid tähendusi ka muidugi, aga põhimõtteliselt ta on siis selline jumalik jõud, mille kaudu Jumal toimib maailmas, mille kaudu ta loob maailma ja mille kaudu ta ka pärast, ütleme, ilmutab ennast. Et kui rääkida näiteks ühes üksest varasest kristlikust teoloogist nagu Aleksandria Clemens 2.–3. sajandil, siis tema idee on see, et see sama logos, mis oli maailma loomises juba tegev, mille kaudu Jumal lõi maailma, see sama logos siis lõpuks sai Jeesuses Kristuses inimeseks. Ja vahepeal see sama logos
kõneles prohvetite suu kaudu, nii et oli siis nagu selles ilmutusprotsessis tegev. Ja Kurt Rudolf, minu doktorfaater, ütleb oma raamatus Gnoosis, mille ma ka eesti keel olen tõlkinud ja mis siin laual praegu on, et on täheldatav selline tendents juba eelkristlikel sajanditel, eks juudi traditsioonis, et mida rohkem hakatakse rõhutama Jumala sealpoolsust, seda tähtsamaks muutuvad need nii-öelda vahendavad jõud või olendid. Et pole juhus, ta ütleb, et näiteks inglitest hakatakse just helenismi ajast on rohkem rääkima. Mitte, et varem poleks tuntud, et vanas testamentis varem on ka olemas, varasemal ajal juba, aga siis nad muutuvad korraga väga oluliseks. Kordan üle, et mida kaugemaks muutub see looja jumal, seda oluliseks muutuvad vahendajad. Ja. See on loogiline. Ja. Sulle, ja nüüd me jõuamegi tegelikult juba selle tegelasene, kellest ma siin kibelisi rääkima ja kellest meil juba siin põgusalt jutt oli selle sama Sofiani. Et tegelikult tema kuju on pärit juudi traditsioonist ja nimelt vana testamendi nimetatud tarkuskirjanduses. See on üks selline kirjanduse liik, kuhu kuuluvad näiteks õpetussõnade raamat, Saalomoni tarkuse raamat, Jeesus Siiraki raamat, koguja raamat. Ja seal on juttu Jumala tarkusest. Ja seda Jumala tarkust kujutatakse nagu sellise omaette suurusena Jumala kõrval. Ta on ka lausa personifitseeritud, ta on nagu selline Jumala lemmik laps, kes juba maailma loomise ajal viibis Jumala kõrval. Ja õpetussõnade raamatu kreekakeelses tõlkes on öeldud nõnda, et Jumal lõi selle tarkuse oma tööde jaoks. Ja noh, see on vihje sellele, et ta lõi ta maailma loomiseks ja maailma loomine siis vahetult on toimunud selle sama tarkuse kaudu. Ja nüüd samamoodi ka inglite roll muutub sellel samal ajal väga oluliseks, et kui nad varem esinevad lihtsalt jumalike sõnumite edastajatena, siis nüüd helenismi ajastul hakkab lemima selline aru saama, et inglitel on olnud aktiivne roll ka näiteks maailma loomisel. Ja on üks selline kreeka taustaga juudi mõtleja nagu Aleksandria Filon, kes väidab, et maailma loomisel osalesid Jumala kõrval ka inglid. Et ühesõnaga neil oli aktiivne roll maailma loomisel. Aga mis need siis nendest nii-öelda gnostikutest, mis teda nendest gnostikutest kitsamas mõtte eristab, on siis see, et need inglid toimivad ikkagi nagu Jumala kaaskonnana, kooskõlas Jumalaga. Ja see mõte, et inglitel on maailma loomises oluline roll, on juudi traditsioonis sellel samal ajal veel mitmel pool mujalgi tõendatud. Aga nüüd järgmine aste on see, kui need inglid jätkavad küll, eks ole, no, seda sama rolli, mis need oli varem, et nad osalvad maailma loomises, aga nad loovad maailma ilma kõrgema Jumala korralduseta või nõusolekuta, täiesti oma algatuslikult ja sellega nad eksivad siis selle kõrgema Jumala vastu. Ja siin on juba tegemist nende vastandamisega. Ühel pool on siis see kõrgem Jumal, kes on tunnetamatu ja väljendamatu ja teisel pool on maailma loovad inglid. Ja võt siin on tegemist ikkagi juba sellise motiiviga, mis on antiikses gnoosises oluline, aga mille puhul samas saab näidata, et see motiiv on kasvanud välja nii-öelda judaistlikust taustast. Mis väga palju tuurjate jaoks, kes on rääkinud gnostitsismi juudi juurtest, on olnud üks selline, no, argument selle kasuks. Neid uurijad, kes on väitnud siis seda, et gnostitsism on tekkinud ilmselt antiikaegse juutluse väga mitmepalgeliste liikumiste keskel, on päris mitmeid. Praegu üks tuntumaid on Rootsi päritoluga Ameerikas elav Birger Persson, kes on kirjutanud judaismi ja gnostitsismi kohta väga palju raamatuid. Ja tema väidab siis seda, et kuigi gnostitsismis on selline poleemiline hoiak väga tugev judaismiga, siis see ei välista üldse gnostitsismi enda juudi päritolu, sest väga paljudele gnostilistele ideedele võib leida juudi tausta. Ja nagu ma näitasin, eks ole see sama maailma loomise motiiv, kuidas siis need vahendajolendid eristuvad, eks ole, Jumalast ja kuidas nad lõpuks muutuvad täiesti iseseisvaks. No see on ühe sõnaga ju just see sama, mida me gnoosises näeme. Ja mis sunnib oletama, et need inimesed, kes siis selle gnostilise pärimuse omal ajal sõnastasid,
olid kas väga tihedalt juudi traditsiooniga seotud või siis olid nad ise päritolult juudid. See tuletab natuke meelde nagu seda venelaste omast lugu heast saarist ja halbadest ametnikest natuke, et see tõeline jumal on seal kuskil kaugel ja vahepeal on siis need, kelle peale me saame näpuga näidata. See paralleel ametnikega on muuses väga hea, sellepärast, et enne olenike kohta kasutatakse kreekas mõistet Archontes. Ja sama nimetust kasutati ju vanas Kreekas teatud riigiametnike kohta. Sealt on tulnud siis see mõiste Archontid. Ametnikud lähevad alati käest ära. Aga Jaan Lahe ütles siin välja midagi olulist, mis on ka Kurt Rudolfi raamatus toodud sellise omalaadse Centrum Absolutumina. Ja see on helenistlik linn. Konkreetselt siis Aleksandria, aga nüüd see täiesti uut tüüpi poolis, mis tekib Aleksandri vallutuse, Aleksander suure vallutuse tulemusena, maailmas säärast linna ei ole olnud varem ja just vaimses plaanis, et seal segunevad siis väga erinevad religioonid, filosoofiad, mõtteviisid. Mitte ainult Aleksandrias, kui me võtame kogu... Helenistlikus seal. Helenistlikus maailmas. Uus linnatüüp võrreldes varasemaga. Just, Aleksandri vallutus. Just. Ja seal ta on varasemaga võrreldes vabameelsem või sellist sulamit. On just kui rohkem. Kosmopoliitsem. Täpselt, need on kosmopoliitsed linnad. See on kosmos ja poolis üheaegselt. Siin on konkreetne sotsiaalne põhjus siiski ka, et kreeklased rajasid ju kolooniaid juba väga varakult, eks ole. Et on kolm sellist suurt kolonisatsiooni lainet olnud Kreeka ajaloos. Ja kõige suuremaks oli siis see laine, mis algab kuskil 8. sajandil enam Kristust juba ja kestab klassikalise ajajärguni. Ja Aleksandr suure vallutuste järel tuli siis kolmas suur kolonisatsiooni laine. Aga mis oli erinevus, oli ju see, et need uued Kreeka linnad, mis rajati igal pool Vahemere ruumis ja Musta mere ääres, et sinna asusid elama ikka käinud kreeklased ise. Sinna ei asunud kohalikud elanikud elama. Kohalikud elanikud võisid olla vahetus läheduses, aga linnateritoorium lasid kreeklased makedoonlased. Aga nüüd Aleksandr suure linnades, Aleksandr suure rajatud ja ütleme tema järel rajatud helenistlikes linnades elasid ühes linnas koos erinevate rahvaste esindajate seluus. No see tuleb see kosmopoliit. Ja nüüd tuleb ilmselgelt judaismi mõju. Jah, Aleksandrias viiest linnajaost kaks kuulus juutidele. Samamoodi Antiookias, et räägitakse Aleksandriast, mis oligi võibolla selline valgustempel, aga neid linnu oli veel ja Antiookia oli Aleksandriaga sama, tal ei olnud säärast raamatukogu nagu Aleksandrias, aga seal oli oma filosoofia koolkond. Ja tundub, et seal nüüd kohtuvadki siis helenistlik pärand, Kreeka filosoofia, judaism, kõik võimalikud orientaalsed õpetused, sest ikkagi me räägime siin Xerxese impeeriumi ülevõtmisest ja ega siis need religioonid või need kultused ja riitused ei kadunud kuhugi ja just selles, see ongi selline omalaadne kasvuhoone vaimses plaanis, kus siis hakkavad kasvama seninägematud taimed. Järgi unusta ka Rooma linna ennast, mis ikkagi meie ajaruumis alguseks oli miljoni linnaks saanud. Ja ütleme niimoodi, et Rooma vabariigi lõppu ajast alates oli see linn muutunud järjest kosmopoliitsemaks. Ja Rooma keisriigi ajal, kui gnostitsism tekkis ja levis, siis see liikumine jõudis aegsasti ka juba Rooma. Väga mitmed gnostilisi õpetajad on tegutsenud seal. Kõige tuntum neist on Valentinus, kes rajas oma koolkonna, Valentiniaanide koolkonna, mis elas ta üle ja mis oli väga, väga mõjukas kaua aega. Et sealgi ju tegelikult elasid erinevate orientaalsete rahvaste esindajad ja näiteks, mis puudutab Rooma kristliku kogudusse, siis selle kohta on teada selline fakt, et kuskil 3. sajandi keskpaigani oli see kogudus kreekakeelne, mis viitab sellele, et sinna kuulusid idaprovintsides tunnud inimesed. Jälle siis ta muutub ladinakeelseks. Ma teen väiks vähe kokkuvõtte ja esitan selle, millest ma enda arvates nüüd olen aru saanud selles, et parandage palun mind. Et nüüd on see ikkagi, oleme selle juures ikkagi vahe tõelise jumala ja maailma looja vahel, et looja jumal peab olema põhimõtteliselt erineva loodus, siis sellega ta kolib sinna transcendentsi, siis muutuvad olulisteks see vahelüli.
ja siis ühel hetkel saab sellest vahelülist endast looja jumal ja see , mis alguselt siis transcendentsi kolinud jumalast saab siis tõeline jumal või saan ma ja nüüd võikski rääkida siis ühest vahelülist natuke lähemalt samast Sofiast aga kes nii räägi hakkame pihta vahelüli Sofia on nüüd see vahelüli jah kohe ma räägin ka mis mõttes aha. Tema kuju prototüübiks on siis sama jumalik tarkus Vanast Testamendist , millest ma juba rääkisin . Ahah , see . Kellest on juttu Saalomoni tarkuse raamatus , õpetussõnade raamatus , kes on maailma loomise juures olnud juba jumalaga koos või isegi loomisel osalenud . Nii et tema kuju , ütleme siis jah , juured lähevad tagasi Vanasse Testamenti . aga nüüd on üks hüpotees  millel on Iisraeli usundi uurijate hulgas tänapäeval päris palju poolehoidjaid . Ja hüpotees on selline , et Vanas Testamendis on Iisraeli jumal Jahve , üksik jumal , kelle kõrval ei ole jumalannat , kellel ei ole naiskaaslast . Ja mitte kuskilt üheski Vana Testamendi kihistusest ei tule välja , et tal see oleks , et noh , on juttu , eks ole , Iisraelist kui jumala kihlatust või naisest , aga see on selline piltlik väljendusviis , et keegi ei kujutanud ette , et Iisrael on mingi jumalanna jumala kõrval. Nüüd aga meie käes on ka piiblivälised allikad ja on leitud Iisraeli alalt raidkirju, mis on pärit juba kuskilt 8.–7. sajandist ennem Kristuse sündimist. Ja seal on Iisraeli jumala Jahve kõrval mainitud ka tema naist. Nii, ja see viitab väga üheselt sellele, et Iisraeli usundis teatud perioodil ikkagi jumala kõrval oli ka tema naine. Tõenäoliselt austati samamoodi. Ja midagi šokeerivat selles ei ole, kui nüüd vaadata Iisraeli usundit nagu vana lähisida religioonilo kontekstis, et see, et jumalal on naine, oli täiesti normaalne tollal. Nüüd vanas testamendis ei ole mingisuguseid otseseid vihjed jumala naisele. Tõenäoliselt teadlikult on sellest hoidutud ja selle põhjendusega, et see jumalanna, keda siis Jahve kõrval austati, ei olnud nii-öelda genuiinset Iisraeli päritoluga, vaid oli üle võetud erinevatelt naaberrahvastelt. See oli tavaliselt mingi läänesemiidi jumalanna ja nende samade läänesemiidi jumalate jumalannadega võideldakse läbi kogu vana testamendi. Need on ebajumalateks ole, kelle teenimise pärast profetid Iisraeli sõitlevad ja karistustega ähvardavad ja nii edasi. Aga nüüd jälle tulles tagasi selle naisprintsiibi juurde, et noh, sellest on ju Karl Gustav Jungi näiteks rääkinud, et inimkultuuris on see sooline polaarsus väga oluline. Seda ei ole kuidagi võimalik elimineerida kunstikult. Ja nüüd selle gnostitsismi teooria järgi on nõnda, et selleks, et kompenseerida siis seda naispartneri puudumist Iisraeli jumalal, tarkuse kuju teatud mõttes võtab selle naispartneri jooned enda peale, seda naisolend. Heebrea traditsioonis on tarkus on naisolend. Ja Kreeka traditsioonis seda Sofiat kujutatakse ka naisolendina, rõhutatult. Ja agnostilises pärimuses saab Sofias siis selline jumalik olend, keda käsitletakse nii-öelda jumala esimese mõttena. Ta on siis ühesõnaga nii-öelda jumalast emaneerunud või eraldunud, aga mõningates agnostilises süsteemides ta moodustab nagu sellise paari koos selle kõrgema tõelise jumalaga. Aga enamasti gnostitsismis on ta siiski kõrgemast jumalast madalam olend. Ta on üks nii nimetatud aioonidest, ehk siis jumalikest olenditest, kes moodustavad jumaliku maailma, mille kohta kasutakse mõistet plerooma täius. Ja valentiniaanlik müüt, see valentiniaanide koolkond on üks siis paljudest gnostistest koolkondadest, väidab, et oli siis umbes 30 erinevat jumalik olendit, ajooni, nad tekkisid kõrgemast jumalast niimoodi paari viisiliselt sooliste paaridena. Ja üks nendest ajoonidest, sama Sofia, tahtis siis ise seisvalt ilma oma mees paariliseta midagi luua. Ja tulemuseks oli siis disharmoonia selles jumalikus maailmas, mille tulemusena
seesama nais Aion Sofia pagendati selle jumaliku maailma piiridele, päris teda välja sealt heidetud, aga nii-öelda loomulik kord oli sellega rikutud. Ja siis ta ise enesest sünnitas ilma meespartneri abita ühe sellise küllaltki eemale tõukava välimusega koletislike joontega olendi, kelle nimeks on kas Jaldabaoth või Sakla. Ja see olend loob nüüd materiaalse maailma. Kus juures tihti on tal kaaskond, need on siis erinevad arhondid, nagu need nimetatakse, kes on samastatud ühtlasi ka siis planeetidega, planeetide vaimud, ja nemad koos loovad siis see materiaalse maailma inimese keha. Mm-hmm. Aga see jumalik element, mis inimese muudab eriliseks, see on pärit siis sellest Sofiast ja mm-hmm. satub kuidagi mingil viisil siis selle Jaldabaoti kätte ja tänu sellele siis inimene saabki elus olendiks, nii nagu ta on, aga tänu sellele saab ta ka olendiks, kes on võimeline tunnetama tõde ja jumaliku maailma. Mm-hmm. Kui temas seda elementi ei oleks, siis ei oleks võimalik. Mm-hmm. Siin on jah see vabanemise moment, et või sädemete vabastamine, et inimeses on jumalik säde, ta on võimeline seda sädet ära tundma ja seejärel on ta võimeline siis seda sama sädet tagasi ülespoole saatma või ta on võimeline ülenema. Aga kui nüüd mõelda, see on kristluses siiski omalaadne saavutus, et naisalge on täiesti välja lülitatud. Ja. Et kui me võtame kas või hellenistliku maailma või need samad Aleksandri kaaskondlased ja järeltulijad, et kellega nad seal vastamisi olid, et egiptlaste Iisis ja siis Babylonia Astarte või Ishtar ja nüüd neid jumalannasid oli terve panteon ja mulle on jäänud mulje, et see maailm oli tasakaalus. Uh-huh. Ja kristluse tuleku ja kehtestamisega jääb alles Neitsi Maarja, jäävad alles naispühakud ja sellise ambivalentse tegelasena jääb alles Maarja Magdalena. Kuni reformatsioon seda veelugi vähendab, eks ole, seda poolt või? Ja nüüd... Jääb alles ka püha vaim ja kusjuures vanades orientaalsetes kirikutes, kus kasutatakse semiidi keeli, kultuslike keeltena ja kus ka teoloogiline kirjandus on nendes keeltes kirja pandud, käsitletakse teda naisprintsiibine. Et süüre kristlikus traditsioonis mida esindavad teisest kolmandast sajandist pärit Saalomoni joodid, mis on ka muide eesti keelde tõlgitud täielikult Tarmo Amaranuse poolt ja interneti vahenduselgi kätte saadavad vabalt. Seal näiteks püha vaim esineb naisprintsiibina. Ja mis puudutab protestantiku traditsiooni, siis protestantiku traditsiooni kohta on öelnud üks selline mees nagu Erich Fromm, et seal on küll Jumal isa, aga kui räägitakse, et tema armastus on piiritettu, siis seda võiks võrrelda nagu inimlikult tema armastusega ja selles mõttes nagu võib öelda, et siis nii-öelda naiselik joon on kandunud üle ka Jumalale, just selle Jumala sellise piiritu armu rõhutamise kaudu. Aga ja mulje, et seal läbi sajandite toimub võitlus, et ühes küljes seda naisalget kehtestada seal panteonis või pildis ja teises küljes seda alla suruda, aga nüüd kui vaadata orientaalseid usundeid, kas või seda sama Babyloniat, Assüüriat, siis seal on ikkagi Jumala ja Jumalanna tasakaal ja on... see sama jumalik ühtimine või mida kasutatakse, mille puhul kasutatakse mõisteid hieros kaamos, et see mees ja naisalge tasakaal ja nüüd kristluses üritatakse seda kehtestada ja kehtestatakse ka tõesti teissuguses vormis, aga nüüd gnostitsismis nii palju kui ma olen sellest aru saanud, selline aktiivne naisalge on Sofia kujul kogu aeg olemas ja nüüd lunastuseks on sellel Sofial väga, väga oluline roll ja on mõned tekstid, hümnid,
kus on siis kirjeldatud Sofia ilmumist, kas on see Kõue laul on vist selline, et need on ülivõimsad. Kõue laul on meil kust? See on üks... Eraldi gnostiline teos, mis leiti Nakhamadist Egiptusest 1940. aastatel. Kas seda lisa midagi? Ma lihtsalt mõtlesin, sa küsisid ennem selle demiurgi või äpardunud demiurgi kohta, et mulle seostub, et selle taga on väga eksistentsiaalne küsimus, et kuidas on võimalik, et Jumala loodud maailmas on kurjus. Ja see teodike siis, eks ole? Ja nüüd gnostitsism annab sellele väga selge vastuse. Aha, gnostitsism on üks lahendus siis teodikele põhimõtteliselt. Ja huvitav. Aha, selle peale ma... Ja teine sama elegantne seletus on, et Jumal on eemaldunud oma loodud maailmas, et see on osa siis vabadusest või inimesele antud vabadusest, aga tundub, et see gnostitsismi seletus on arusaadavam või võib-olla isegi veenvam, et võib mõista, miks see tekitab probleeme kiriku kogudel, et see on ikkagi väga ohtlik õpetus, et me elame maailmas, kus kurjal on voli ja võim ja selle võimu alt on võimalik vabaneda, aga maailm ise on väga kahtlane koht. Kas ma väga eksi lähen selle teo? Ma küsin korraks vahele siin üks asi, mis ma tõmasin joone alla, et kas Jaan ütles, et sa, et Sofia on Jumala esimene mõte või? Või mõnedes süsteemides ja ta on siis lausa selle kõrgema Jumala naispartner. Nüüd sellega võtavad uue kõrguse need samad vene müstikud või sofioloogid, et nemad väidavad, et Sofia on omaette hüpostas, et ja sellega neil muidugi kirikuvõimudega väga palju ühist juttu. Hüpostas on siis nüüd Jumala esinemise või üks formidest või tuleta mulle palju meie, on see jah. Sofia on üks hüpostas. Mis see tüvi on seal? Või ütleme looga hüpostasel? Hüpostasis allseisev. Nagu selline omaette üksus, mingi kõrgema üksuse alluses. Ma tuleksin ikkagi selle, nüüd tuli see Sofia ka juba siia sisse, aga ma saan siis nüüd niimoodi aru ikkagi see sama vahe, siis tõelise Jumala ja maailma looja vahel. Ja siis sellest ma saan aru järeldub, et siis läbi gnoosise, kui me räägime nüüd sellest epistemoloogilisest võtmes sellest, et siis meil on võimalik selle tõelise Jumalaga kuidagi astuda ühendusse. Et see on siis, see on nüüd üks järeldus, mis siis sellest... Jah, ja selle eeldus on siis see, et inimeses on jumalik element, mis on väga lähedases suguluses selle kõrgema jumalusega, kui ta ei ole lausa temaga olemus ühtne. Olemus ühtne, jah. Hea uudis on see, et on võimalik üleneda ja on võimalik pääseda ja siin on üks vahva kujund, mis kordub on, et me näeme maailma purjus peaga. Me oleks kui joobes ja siis see maailm ongi selline laiali valguv ja kahtlane. Aga nüüd kaineks saades, see on siis eeltingimus, et üldse midagi ära tunda või üleneda, et kainenedes meil on võimalik näha maailma sellisena nagu ta on ja siis on võimalik järgjärgult üleneda või seda sadet ülespoole saada. Need võrdpilte, millega seda inimese maist olukorda võrreldud, on teilt hästi palju, et jah, see purjusolek on üks, aga siis on näiteks unenägemine on väga levinud, et me oleme praegu nagu unes ja kui märkame, siis me näeme tõelist maailma. Siis on väga levinud motiiv, see on ühes Nakhamadist leitud tekstis, tõe evangeeliumis, et inimene on nagu mägi ronija, kes on udus kaotanud tee ja ei leiaks seda siis, kui ta ei kuuleks äält sealpoolsusest, mis seda teed talle näitab. Ja üks kujund, mis antiika ja inimesel ilmselt väga lähedane, oli labürint, eks ole kreeka mütoloogias tuntud koht meile, et me eksleme nagu pimedas labürindis, aga noh, nii nagu labürindist, eks ole, oli välja pääs Ariadne lõnga kaudu, nii ka see gnoosis näitab inimesele teed väljapääsu siin poolsuses, seal poolsusesse.
nojah , siin hakkavad need , nüüd ma näen neid paralleele nüüd selle uusvaimsusega küll palju pärast tund aega jutuajamist on nad ikkagi ilmselgelt juba nojah , ja üks asi , mis uuele vaimsusele iseloomulik , ongi see , et rõhutatakse seda , et inimeses on mingi selline jumalik potentsiaal , mis tuleb realiseerida , tuleb leida kõigepealt , äratada ja realiseerida , et selles mõttes sarnasus nagu gnoosise jumaliku elemendiga on täiesti ilmne siin . Ja sellises uusvaimsuse akadeemilises pooles või akadeemilises traditsioonis nüüd on kujunenud omalaadne jumalanna või jumalannade uurimise selline koolkond , et ma võtsin kaasa , et 1983. aastal ilmus Karl Olssoni selline kogumik , jumalannade raamat , seal on kokku pandud siis erinevad religioonid või religioossed traditsioonid , et seal on gnostitsism , seal on hinduism üle terve maailma ja nüüd sellega kaasneb selline omalaadne kultuuriplahvatus . Et ja see kõik seostub ka feminismiga ja nagu me siin ka rääkisime , et see probleem on täiesti õigesti püstitatud , et kus see naisalge siis on . Ja ta on olemas , aga kas ta ei peaks olema teistsugusel kujul , äkki teda on kuidagi represseeritud , alla surutud , äkki see Sofia ise on nende arhontide ohver , noh , millele gnostitsism annab justkui vastuse , et selline naispoole või jumalanna otsimine , et see on põnev teema kogu selles valdkonnas ja just see tuleb esile , miks ma siin üldse olen ja seletan , see tuleb esile kirjanduses et kirjanikud või poeedid , just sellised müstilisema koega poeedid , nemad just tajuvad väga selgelt kas siis vajadust selle naisalge järele või see on just naisalge , kes nendega kõneleb , väga vähe on autoreid , kellega kõneleb säärasel automaatkirjutuse või dikteerimise või küllaltki intiimse kahekõne vormis jumal või meessoost alge , enamasti ta on ikkagi naissoost , et siin me jõuame nüüd Jungi maastikele , et võimalik , et see on seotud kuidagi animaga ja naisautoril siis on mõistagi meespool , kuigi Hilderi Pingeni Hildegard , temal on ka uhked kohtumised Neitsi Maarjaga , aga siin on kuidagi tundub olevat mingi sugude selline kokkupuutepunkt või ? ja kui veel rääkida sellest soolisuse aspektist , siis valentiniaanidel on veel üks huvitav uskumus . Valentiniaanid . kes need on veel ? No see on seesama gnostik Valentinos , kes teises Roomas tegutses ja oma koolkonna rajas . ja uskumus on selline , et inimese hing on põhimõtteliselt naisprintsiip , no kreeka keeles hepsühe on hing , on naissoossõna , grammatiliselt naissoossõna , aga siis iga inimese hingel on veel olemas oma selline taevane teisik või vaste , kes on siis meessoost . Ja selle kohta kasutatakse sellist mõistet nagu eikoon , pilt või kuju või kujutis , ja mõte on siis see , et pärast surma inimene kohtub selle , tema hing kohtub selle vastassoost eikooniga ja saab temaga üheks ja nõnda taastatakse siis inimese selline algne terviklikkus , mis on läinud kaduma maises elus . et siin on no teatud paralleel selle Platoni androküünide müüdiga ja ka gnostilises traditsioonis on see ka olemas tegelikult , et näiteks on selline teos nagu Aadama ilmutus , gnostiline tekst Kanakamadist leitud , ja seal on juttu sellest , et kuidas Aadam ja Eeva ennem patu langust oli tegelikult üks ja siis alles patu languse järel nad lahutati teineteisest ja eraldati , aga noh , siin on ikkagi seesama motiiv , ühesõnaga see sugude kokkukuuluvus no ilmselt , kui me räägime inimkultuurist laiemalt , siis see sooline polaarsus on ikkagi midagi sellist , mis nagu kõiki kultuure läbib , et Claude Lévi-Strauss on rääkinud , et on universaalid inimmõtlemises ja see sooline jaotus on üks selliseid universaale põhipolaarsus , jah . Ta on ka , eks ole , bioloogiliselt väga väga universaalne nähtus , et sellest ilmselt kuidagi ei pääse mööda . jah , seesama küsimus , et kas jumal on meessoost sootu või androküünne , et
et nüüd see sooline lähenemine siin tundub üldse kahtlasena , aga kui , siis pigem androküünne või noh , see on ka selles sofioloogias . ja see küsimus omab ju mõtet ainult isikustatud Jumala no, kontekstis niikuinii , mis ei ole , mis on ju ainult üks võimalus asjale vaadata , nii vähe kui mina aru saan sellest asjast . just , aga jah , seesama androküün , see Jumala mõte on noh , selles samas Venemaa 19. sajandi lõpu või selles nii-öelda hõbeajastu sofioloogias on hästi oluline ja Vladimir Solovjovil tekib ka tõsine probleem kirikuvõimudega seetõttu , et see tema õpetus läheb liiale ja siis ta tõmbab ennast tagasi . Danil Andreevil seda probleemi ei ole , sellepärast tema on NKVD vanglas ja ta ei pea kellelegi aru andma . tema oli nüüd see maailma roosi autor jah ? aga see mõttekäigu loogika selles mõttes on ju täiesti arusaadav , et noh , et kui Jumal on täiuslik , eks ole , ja täius on vastandite harmooniline ühtsus , et siis ta peab ju olema nii-öelda teine sooline polaarsus ka . jaa , muidugi . jah , aga ma ei mäleta ka siin suure kiirusega , kas ma konkreetselt , see on nüüd Tiidu lause ilmselt , et Kristusest on naisalge täiesti välja lülitatud . täiesti ei ole , noh , see on liialdus . et selle üle on kindlasti ja mulle tundub ikkagi , et reformatsioon rõhutab seda maskuliinset poolt , ma ei tea , kas te sellega olete nõus või , et reformatsioon paneb selle veel , eriti annab sellele veel vindi peale . mul on jäänud selline tunne , võib-olla ma eksin , mis te sellest arvate . kõigepealt seda , et millised , mis põhjustel see niimoodi on läinud ? ja millist rolli reformatsioon siin mängib , see huvitab mind . ei no kui Neitsi Maarja kõrvale jäetakse , siis noh , loomulikult maskuliinsuse roll muutub , eks ole , tugevamaks protestantluses , on nagu selge , aga teisalt jällegi ei saa mingiks protestantluse muutuseks või protestantluse mõjul toimunud muutuseks seda Jumala kui isa rõhutamist pidada , et ta on ikkagi pigem selline sümbol , mis noh , kristlikus traditsioonis on ikkagi juba algusest peale olnud olemas , noh , meie isa palvegi kas või ei ole ju meie ema palve , kuigi tänapäeval on seegi välja mõeldud . aga mida ma tahtsin öelda , on see , et on üks gnoosise uurija , Pagels , kes on kirjutanud raamatu Gnostilised evangeeliumid , 70. aastatel esmatrükk sellest ilmus ja tema nägemus on siis selline , et gnostitsism oli mitmes küsimuses nagu selline alternatiiv sellele kujunevale Kristuse peavoolule ja üks küsimus , kus tal alternatiiviks oli see soolisuse küsimus . et kui ütleme , peavool rõhutas , et Jumal on isa , siis gnostilises traditsioonis oli ta nii isa kui ka ema . ja praktiline järeldus oli see , et kui peavool reserveeris kirikuametid ainult meestele , siis gnostilistes rühmitustes oli naistel palju suuremad vabadused ja noh , võimalus ka kiriklikes ametites toimida mm-hmm. . jah , et ma kahjuks reformatsioonist on minu teadmised piiratud , aga Neitsi Maarja roll või Jumala ema roll on tõesti midagi fenomenaalset , et ta on ju inimene , ta on surelik , ta tõstetakse taevasse , aga oma olemuselt ta on inimene ja nüüd tema kanda jääb siis kogu see naisalge tema ja naispühakute kanda ja nüüd kusagil , see on ka seotud , ma ei tea , kas see on ristisõdadega seotud , aga ajaliselt ta vähemalt langeb kokku , et Neitsi Maarja tähendus muutub oluliselt kusagil 12. sajandil , 11. sajandi lõpus ja just sealsamas Languedocis Lõuna-Prantsusmaal , et sealt ta levib , sealt ta saab alguse . ja siin on nüüd selline põnev mõte , et huvitav , kas see on seotud nüüd nende idapoolsete kontaktidega või mingi kultuurivahetusega , aga võimalik , et see on midagi täiesti eraldiseisvat , ma ei tea seda . aga lause , mis kirja sai , et Neitsi Maarja tähendus muutub oluliselt 12. sajandil , et mis seal siis , mis temaga siis nüüd hakkab juhtuma ? ja reformatsiooni käigus , kuidas sa ütlesid seda , jäetakse kõrvale ?
Neitsi Maarja või mis see lause oli sul täpselt ? No ta jäetakse selles mõttes kõrvale , et sellist Neitsi Maarja austamist , jah , nagu see on , ütleme , idakiriku traditsioonis ja Rooma katoliku traditsioonis ju ei ole protestantluses mm-hmm. . et noh , Jeesus emana ta figureerib seal , aga sellist austust nagu mm-hmm. nendes vanemates kirikutes talle avaldatakse ju ei ole seal mm-hmm. . ja kui me räägime Sofiast , siis nii Bütsantsi kui Vene ortodoksi traditsioonis ja meil oli juttu siin eikonitest , et Sofiast on omaette ikoonid , kus ta on siis kas üksinda või oma tütardega , kolm tütart on seal , ja nüüd see Solovjovi või õigemini see peaks olema vist Florenski mõte , tema nüüd ütleb , et see Sofia või sofioloogia ongi see , mis eristab siis Bütsantsi ortodoksi usku ja Venemaad . ah nii . ma nüüd ei tea , kui Florenski palju. Ütleb seda . jah , Pavel Florenski , et tema kuidagi rõhutab väga seda Sofiat . Sofia eristab siis Bütsantsi ja Vene , Vene õigus . ja ta siis ütleb , et Vene õigeusus on tal suurem roll või ? jah , ta ütleb , et see ongi nüüd mingi selline rajajoon , aga need Sofiaga ikoonid on väga-väga põnevad ja tõesti , neid on rohkem Venemaal , Bütsantsi omi ma ei ole eriti näinud . samas on ju Istanbulis , eks ole , see kirik , mis on pühendatud Sofiale . Hagia Sofia . Hagia Sofia , jah . nüüd mošee . Jah , kui nii võtta , siis terve see nende tsentrum või keskpunkt on Sofiale ja noh , see on Florenski mõte , et ma ei tunne ortodoksi usku nii hästi , et seda kuidagi avada . no tuleb meelde see Kingsnorthi käest meil siin jutt ka pihta hakkas , et kui ta see reisikiri Atose poolsaarelt , et seal ei ole ühtegi naist seal ei ole , aga ühtegi naist peale Neitsi Maarja seal ei ole , aga ta on sees , aga Neitsi Maarja on sees kõikjal . see oli päris niisugune ilus meeldejääv lause , et aga nii , meil on pool tunnikest on jäänud siin veel koos olla , et niisugune mõte , et ei ole raske aru saada , miks gnostistlikud õpetused lähevad kirikuvõimudega alailma , satuvad konflikti , et võib-olla peatuks , sina vist mainisid seda , et ma just mõtlen , et siin on hea võimalus küsida Jaan Lahelt , et kas on võimalik , et needsamad gnoosise põhimõtted jõuavad praegu kirikusse , ristiusu kirikusse või konkreetselt aga on ammu juba jõudnud . selles mõttes , et on terve hulk erinevaid kirikuid , nad kohe lausa nimetavad kirikuteks ennast , Ameerikas eriti , kelle enesenimetuses on sees sõna gnostiline ja kes tõepoolest siis esindavad seda neognostitsismi sellisel kombel , et nende jumalateenistustel loetakse ette gnostilisi tekste ja jutlustatakse nendele ja nad on ikkagi kristlikud kirikud . Kristlikud kirikud ja 20. sajandil tekkinud kõik . ah soo . pärast Nag Hammadi leide siis , kui gnoosise vastu suurem huvi tekkis . Nag Hammadi leiud . 1945. aastal oli siis Egiptuses üks selline haruldane käsikirja leid tuli päevavalgele , suur hulk koptikeelseid tekste , mille hulgas oli ka gnostilisi tekste ja nende tekstide uurimine ja tõlkimine toimub kuni tänaseni . Siin mõned aastad tagasi oli mul võimalik olla siis ka rahvusvahelisel konverentsil , mis oli pühendatud selle leiu 70. aastapäevale , toimus Berliinis , kuna seal on Euroopa kõige suurem gnostilise kirjanduse uurimiskeskus olnud kuni tänaseni . Selle rajajaks oli selline mees nagu Hans Martin Schenke , egüptoloog ja koptoloog ja Uue Testamendi teadlane , 1929. aastal sündinud mees , ammu surnud juba , aga tal on arvukalt õpilasi ja üks tema otsestest õpilastest oli ka üks minu kahest sakslasest doktoritöö juhendajast , et Kurt Rudolf oli ja oli Hans Gebhard Bethge Berliinist ja tema oli siis otseselt Schenke õpilane ja sellesama
gnostilise kirjanduse uurimise uurimisgrupi juht kuni pensionile minekuni. Mis muudab ilmselt neognostitsismi nii ligitõmbavaks, on see sama eitus või negatsioon, et midagi on kusagil veel, midagi on alla surutud, midagi on püütud kustutada ja kummalisel kombel see langeb kokku selle sama masinast vabanemisega, et kui inimene pingutab, kõigepealt tuleb kaineks saada muidugi, ärgata, ja siis kui ta vaimselt pingutab, siis tal on võimalik saada kontakt või sõna otseses mõttes tuttavaks saada jumalikuga ja see annab talle võimaluse üleneda. Aga enne tuleb need Kreenholmi sitsist valmistatud loorid kuidagi maha tõmmata ja näha maailma sellisena nagu ta on. Aga mind on alati huvitanud, et kas see sama valgusõpetus või mingis mõttes ka selle ära keelamise või keelatu jõud, et kui palju see mõjutab tänapäeva siis põhivoolukristust või siis ametliku kirikut. Et ma tean, et Prantsusmaal ma isegi huvi pärast lugesin selle kohta 19. sajandi lõpus tekiski Eglise Catholique Gnostique de France. Ja et see oli siis prantsuse, algselt oli ta prantsuse gnostiline kirik. Mis aeg oli mulle? See oli 1895, kui ma õigesti mäletan. Algselt ta oli prantsuse gnostiline kirik ja seal oli oma apostel, kelle nime oli Jules Doinel, kes kirjutas isegi gnostilise katekismuse. Ja seltskond oli seal küllaltki värvikas, et seal oli näiteks René Guénon, keda on eesti keelde. Aga tema oli ka seal või? Tema oli jah, selle kirikuga seotud, et Haljand Uudami tõlkes on ilmunud nüüdismaailma kriis. Nii et need gnoosise vaated olid Guénonile samuti lähedased. Ja see kirik uhkelt kuidagi institutsionaliseerus ja muutus ametlikuks ja siis ta ühel hetkel muutub nüüd Eglise Catholique Gnostiquiks või siis katoliiklikuks gnostiliseks kirikus. Ja nüüd see seltskond, kes selle kiriku siis nii öelda kiriku loovad, et see on väga värvikas, et seal on erinevaid sellised esoteerikuid ja ütleme 19. sajandi lõpus on ju tohutult levinud kõik võimalik spiritualism või siis, et kas või see automaatkirjutus, et see oli ikkagi mõeldud teispoolsusega suhtlemiseks lahkunud lähedastega, et see traditsioon on tänapäeval kadunud, sürrealistid toovad ta tagasi just sellise alateadliku kirjutamise vabastamiseks, aga algne mõte oli suhtlemine teispoolsusega ja tundub, et nüüd see gnostiline kirik, mis saavutusena on küllaltki põnev, läheb võimudega tülli, ta üritab kuidagi katoliiklusega liituda, see ei tule ka päris hästi välja ja siis ta lõpuks kuidagi laguneb laiali, seal on templirüütlid, seal on johanniidid, seal on roosiristlased või õigemini roosiristlaste ketserlik tiib, et kõik sugu värvikad tegelased, et René Guénon on seal ilmselt üks selliseid selgema mõtlemisega. Siin sai välja toodud märksõna esoteerika ja selle kohta ma tahtsin ka kommentaari teha, et see sama Rule of Vandenbroek, Hollandi gnoosise uurija, kellest ma rääkisin, ütleb oma raamatus gnostiline religioon antiikajal, et praegu on moes see, et... See on eesti keeles, ei ole. Ma olen tõlkinud ühe peatükki sellest raamatust, mis on nimelt ajakirjas Akadeemia, esimese peatükki. Ja ta ütleb, et praegu on moes vaadata gnostitsismi kristluse kontekstis, et see on mingisugune kristluse sisene nähtus. Aga noh, tema meeles see ei pea niimoodi olema, tegelikult on veel üks alternatiivne kontekst ja see võiks olla esoteerika. Ja ta ütleb, et kui vaadata ühesõnaga gnostilisi ideid, et me leiame neile väga palju paraleele,
esoteerika ajaloost kuni tänapäevani ja et selles mõttes täiesti põhjendatud on, et kui näiteks esoteerika ajaloo raames hoopis tegeletakse gnostitsismi uurimisega, nii nagu see näiteks on Amsterdami ülikoolis, kus on eraldi õppetool loodud selleks. Mm-hmm. Aga jah, esoteerika, ja see väga hea, et see tuli, et see on paljuski ju siin sõimusõna, aga kui ma siin nüüd endagi lugu vaatan, siis ma pean tunnistama, et ma olen mitte küll kõrges vanaduses, aga ikkagi vanemas eas muutunud olude sunnil esoteerikuks, et nii kuidas mina sellest sõnast aru saan, et mis see sõna üldse on? Mida sellel peale, tal on ju peale sõimusõnaga mingeid võsõnaga, mis on, mida tähendab, vastandab siis ilmselt eksoteerikale, aga et ja. Mis, kuidas sellest sõnast aru saada? No see on selline teadmine, mis on mõeldud valitute ringile, vähestele. Idee on siis see, et ainult vähesed on võimelised kõrgemale tõele ligi pääsema ja seda motiivi tegelikult kohtab erinevates religioonides ja filosoofisüsteemis. Gnostitsismis on see oluline. See haakub jah, võibolla ka ühe Kurt Rudolfi mõttega, ta ütleb, et gnostitsism jäigi helenistlike linnade küllaltki spetsiifilise kontingendi usundiks või mõtteviisiks ja need olid intellektuaalid või võibolla need samad esoteerikud, Hardo, et sinus on väga palju eeldusi saada heaks gnostikuks, et no ma ega saate teema nüüd tühja kohal juta mingil määral ligi tõmbab, et see teeb nüüd gnoosi see põnevaks, et ühes küljeks ta on justkui väga väikesele grupile valituile mõeldud pääsemise või lunastusõpetus ja teisalt see idee rändab üle ilma, muutub maailma religiooniks, siis kaob, tekib uuesti. Sa nüüd siis kristluse, läbi kristluse või ei, kuidas seda religioon? Täiesti oma, et siin on plajaanlahe. On suurem spetsialist selles valdkonnas, aga see on samamoodi siin Rudolfi raamatus. Aha. No on üks Ameerikas tegutsev gnostitsismi uurija April de Koonik, ka Hollandi juurtega, kes on palju populaarsed raamatud kirjutanud ja üks tuntumaid on gnostiline New Age. Aha. Seal ta väidab... Ütle palun autore nimi veel. April de Koonik. Ja seal ta väidab siis seda, et mis on no, nagu gnostilisele usundile üldiselt iseloomulik on see, et tuginetakse vahetule kokemusele. Ja selleks, et ühe sõnaga jumalikust leida, ei pea inimene üldse mingisuguste institutsioonidega siduma ennast, ei pea ilmtingimata näiteks mingites ohvritseremoonides osalema, vaid ta leiab selle kontakti kõrgema jumalusega tänu jumalikusele endas ja ta tõmbab väga selgelt siis paraleele selle uusvaimsuse ja antiikse gnostitsismi vahele ja ta leiab, et gnostitsism on ilmselt seda tüüpi vagaduslaad, mis kõnetab tänapäeva inimest. Mm-hmm. Et ta on ära keelatud ja saladuslik ja see sama naisalge ja sädemete vabastamine. Mina pidasin plus, silma... Plus veel see üleüldine usaldamatus, need valitsevad institutsioonid. Jah, arhontide küsimus väga aktuaalne tänapäeval. Ja, aga mina pidasin silmas manilust, et kas see lähenemine peab paika, et manilus saab gnostitsismist laengu ja muutub sellega maailma religiooniks. Ei, ta on ikkagi täiesti käsitletav ühe gnostitsismi haruna lausa. Muidugi on uurijad, kes ütlevad, et ta ei ole gnostitsismi haru, vaid omaette religioon, mis on mõjutatud gnostitsismist, aga nii või teisiti ühe sõnaga. Me teame seda, et mani oli tuttav gnostiliste pärimustega ja ütleme niimoodi, et maniluse tekkimises gnoosisel on ikka väga suur roll olnud. Selles mõttes, jah, gnoosis ajaloost on oma koht küll. Mm-hmm. Kas sulle Erik Voegelini nimi ütleb midagi? Ei.
ja tema on rääkinud sellest kaasaja poliitilisest gnostitsismist, see on üks autor, kellest oleks tahtnud, aga las ta jääda siis sinna paika, et meil on siin veel veerand tunnikest on mul veel võimalus teie teadmistest saada osa, et ma vaatan siin nüüd, on teil endal midagi sellist, mida ma pole märganud küsida, ma lasen veel silmadega siit märkmetest üle, et mis oleks selles kontekstis oluline? Mina ütleks Eesti autorina välja selle, et ääretult oluline on eesti keelsete materjalide hulk, kui me räägime gnoosisest ja gnostitsismist, et kõigepealt Jaan Lahe tõlgitud gnoosis, Kurt Rudolfi gnoosis sellise teele minekuna, aga sama oluline on nüüd allikad, algtekstid, see suurepärane kogu, mille on välja annud Johannese Esto ühing, et siit saaks teha juba väikese gnostitsismi raamatukogu, et ei ole ka siin ju kõiki teoseid, neid on veel ja need teosed on tõlgitud akadeemiliselt ülipädevalt. Uku Maasing on olnud ilmselt õige mees nende ekstaatiliste tekstide tõlkijana ja teoloogina, tema teoloogilised teadmised veel lisaks, siis võtame Amar Annuse tõlked, mis on ka ilmunud Saalomoni oodid, kui ma õigesti mäletan oma ette raamatukesena väga uhke tõlge, et kui nüüd kõik need teosed riiulile panna, siis seal on ei olegi vaja väga palju Amazoni avada või võõrkeeltes lugeda, eelkõige see allik tekstide kättesaadavus, et see on minu arvates fenomenaalne. No neid keeli, milles on ilmunud kõik Nakhamadi gnostilised tekstid, ju tegelikult ongi ainult kolm maailmas, et on inglise, saksa ja prantsuse keeles. Ja soome keeles näiteks on väga korralik valimik ilmunud neid, aga mitte kõik tekstid. Ja kui me räägime siin veel Tšehi ja Poola ja muudest keeltest, siis ka neis on ilmunud mingisugune valimik gnostilisi tekste, mitte siis kõik olemasolevad tekstid. Mm-hmm. Nii et see, et meil neid tekste nii paljugi on, nagu meil on, et see on väga suur asi tegelikult, et meil on olnud ja on sellised inimesi, kes on võimelised tõlkima vanadest keeltest ja kes tunnevad kauged kultuure. Et sellise vahendajana on ikka väga suur roll olnud ja neid tuleb hinnata ja väärtustada. Mm-hmm. No jah, et minutid 10-15 on veel jäänud, et ma tuleks tagasi vestluse algusesse, et mul on kõik need teemad jõudnud läbi, või suuresti see raamistik, mille läbi mina olen kogu seda asja siin ajanud, on ikkagi epistemoloogiline kriis, et me oleme epistemoloogilise kriisi keskel ja siin see, seetõttu mind paelus siin see, mis ma ette lugesin, see kolme see Püha Bonaventura kolme silmakujund, et kuidas Püha Bonaventura, mina teadas, ma tean nime ja rohkem suurt midagi, et kuidas tema üldse sellesse nendesse teemadesse haakub, mida me täna oleme käsitlenud ja mis te arvate see sama, et see kujund on siis, et meil on siis meeltesilm, analüütiline silm ja kontemplatiivne silm ja eelmises lehes intervjueeritud Kyriakos Markides rõhutas sama asja küll tema toetus siis Peterim sotsioloogile ja Peterim Sorokinile, et need kaks esimest silma on meie kultuuris, siis meeltesilm ja analüütiline silm on väga kõrgelt arenenud, aga kolmas on jäetud täiesti unarusse. Et mis teie nendest mõtetest arvate ja kuivõrd nad seonduvad nende teemadega või selle siis gnoosise teemaga, millega me oleme siin üritanud ühe ja teise kandi pealt täna siis niimoodi rääkida. Südamesilm, ütleks Gregorius Palamas, et võib-olla me olemegi selles mõistuses vangis ja gnoosis on üks pääsemisi. Mm-hmm. Ja kui räägime nüüd sofioloogiast ja vene traditsioonist, et minu jaoks aktuaalsemat küsimust ei ole, et me olemegi vastas selle maailmaga või posthistoristliku maailmaga. Venemaa nägemus ise endas kui posthistoristlikust riigist, mis tähendab seda, et ajalugu peab kas lõppema või
seiskuma , et seiskumine oleks justkui parem variant , et seesama mingi lõppemise mõõde on päris õudne ju , või see mustvalge maailm . Ja nüüd nendele küsimustele mõistusega vastust ei leia , et võimalik , et me olemegi ennast kinni mõelnud , et ja. Siin ikkagi , mis mulle tohutult meeldib sellesama Solovjovi puhul , on ka omalaadne reformatsiooni mõte ja tema ütleb , et kunst ja kirjandus on või peavad muutuma teurgiliseks ja selles on võimalus , et luua uus ja parem maailm , et ja religioossusel on siin väga tähtis osa sellel samal südame silmal , et Bonaventurast kahjuks ma ei oska midagi väga kompetentset öelda , aga sellest mõttest ma saan aru ja võimalik , et seda silma tulebki avada . ega see epistemoloogiline lähenemine gnoosisele vale ei ole ju selles mõttes , et tunnetuse küsimus on seal keskne ja gnoosis tõepoolest siis noh , peaks panema meid mõtlema inimtunnetuse teede ja piiride üle ja tõepoolest selline vahetud ilmutatud teadmine , mis religioonides on oluline , on kindlasti midagi sellist , mis nii-öelda pidevalt intrigeerib inimesi , selline võimalusega arvestamine , et on veel mingisugune selline tunnetustasand , mis on varjatud meie eest , aga mis pole samas ligipääsmatu , et see peaks nagu sisemiselt rahutuks muutma inimest ja kui selle rahutuse tulemus on see , et inimene hakkab otsima midagi enamat kui see , mis tal on , ma arvan , et see aitab inimesele vaimselt kasvada ja selles mõttes on positiivne . Ja huvitav on veel see , et kui me räägime esoteerikast või uusvaimsusest või kõiksugu autoritest , et lõpuks nad ikkagi suubuvad kas kirikuisadeni , ma ei pea silmas siin nüüd autoreid ise , vaid lugejat , et kui lugeja hakkab pikki neid tekste liikuma , siis ta saab ühel hetkel aru , et tegelikud alliktekstid on kusagil mujal ja nende sõnum on kordades võimsam . Et sa ei pea lugema nüüd esoteerikuid , noh , neid võib muidugi lugeda , nende hulgas on väga erineva kaalukusega autoreid , aga sa leiad selle sõnumi üles võimalik , et teisest ja kolmandast sajandist , kus see on märksa jõulisemalt kirja pandud või tugevamalt . Et see esoteeriline lähenemine ei ole ju kuidagi halb või vale , et kui see inimese liikvele viib , siis ta muudkui liigub , vähemalt on avatud sellele . Saksa juudi päritoluga filosoof ja gnostitsismi uurija Hans Jonas on kirjutanud sellest , et tema meelest on gnostitsism mingi selline nähtus , mis võib tekkida erinevatel aegadel , erinevates kohtades , teineteisest sõltumatult , aga inimkonna ajaloos on nagu teatud perioodid , kui see vaimsus on tugevnenud ja noh , ta toob Rooma keisririigi aja üheks selliseks perioodiks , siis kui need keskaegsed holistlikud liikumised levisid , et see on ilmselt olnud üks selline kõrgaeg ja võib-olla seda mõtet edasi arendades , miks see neognoosi siis nii levinud tänapäeval ja populaarne on see , et me oleme nüüd jõudnud perioodi , kus on jälle muutunud . ja no täpselt , ega siis saate teema ka ju just, ei tule kusagil . ja see tundub ikkagi olevat mingi jällegi lagunemise või üleüldise kaose ja tei- , või siis positiivsemas mõttes teisenemise alternatiivi otsimine kaosele võib-olla . jah , just , see on Solovjov liigendab seda siniseks ajastuks ja punaseks ajastuks , aga mõte on seesama , et maailma ebatäiuslikkus või ütleme , nende arhontide ametnike tegevus on läinud üle käte ja inimesed otsivad vastuseid ja ikkagi oht hävingu ees , et praegu maailm on küllaltki unikaalses olukorras , et ühest küljest Robert Gravesi ja Paul Kingsnorfi masin töötab täiesti uuridega ja ma pean silmas siis digitaalset revolutsiooni või antropotseeni või kõike seda , mis juhtub inimsuse kui sellisega , tehisintellekt ja nii edasi . ja selle kõrval on ikkagi reaalne tuumasõja oht , sõda Euroopas , ja selle kõrval on ilmne klimaatiline kriis , mis on toonud kaasa rändekriisi .
et me oleme ikka sisenenud tõsisesse turbulentsi, et tasub küsida eksistentsiaalseid küsimusi. Jah, et oleks ime, kui sellega ei kaasneks vaimset kriisi, sest no, kõikide selliste ühiskondlike kriisidega on see alati kaasnud. Ja. Ja, no, ja ei kaasneks otsinguid mingi alternatiivi järele, eks ole, just nimelt. Ja noh, see, võtta esimene kord Stephen Kotkini nimi käis siit läbi, ma tal on teine raamat, mida ma olen mõtled, mille juurde peaks tagasi olema, see ära hoitud Armageddon. Sa oled sellest lakunud, jah? Et kuidas on võimalik, küsib ta siis, et Nõukogude Liit võimas politseiriik tuuma, taskud kõik tuumapomme täis, lahkus lihtsalt kikivarvukil ajaloo näitelavalt. Ja ma arvan, see küsimus on tõusnud kõige väga, see on, ei ole peaaegu päevagi, kui ma selle küsimuse peale ei mõtleks. Et, ja gnostitsismi juurde tagasi tulles jällegi ma tuletan meelde seda, et gnostitsismi üks ja niine läbimotiiv on ka ikkagi mais elu ebakindlus. Jah. Mm-hmm. Ei tohi kiinduda ja ei tohi ja klammerduda selles, et see sama võõrdumine või maailmas võõrsil olemine, et see on ikka üli oluline. No see juba kasvab üks sellest natuke välja või vähemasti mingit sugulust on siin selles põhiseisukoha, et vahe tõelise Jumala ja maailma looja vahel. Sest üks kuulub siia maailma, teine mitte. Ja ühega on inimene sugulusus, teisega ei ole. Jah. Jah, mul on, no, ja meil pärast kinkida või koha see leht kinkida, et David Bohm, üks siis füüsik, kes üritas pärast kvantmehaanikale anda sellist ontoloogilist tõlgendust. Just see sama, et on see, tal on siis explicit order või varjatud kord, mida me saame mõõta ja seal all on siis implicit order, mis on mõõdetamate väljendatud ja seal all on siis veel, mida ta nimetab hollow movement. Et see kõik kuidagi, seal tundub olevat ka sellist gnostitsismi sellist mingit hõngu juures. Ja teatud analoog on küll olemas. On oleks ole, jah. Mm-hmm. Ja Tao ja ütleme, see, ta ütleb, et selles intervjuus, et selle implicit order või varjatud korra vaste Hiina filosoofias on omakorda see sama Tao siis mm-hmm. ja kõik need. Et ühesõnaga, jah, et oli asi, mis mind on pannud üldse. Ja see ongi võib-olla viimane koht, kus viimane mõte, millega tulla lagedale, et mis selle intervju nimeks sai siis Ida ja Lääs, mis on ka täna on olnud oluline teema ja mind mul on pakkunud suurt inspiratsiooni viimasel kuul selline religiooni huurija nagu Houston Smith, kelle ma olen enda jaoks siis avastanud ja suure rõõmuga ta lugenud ja vaadanud ja tema ütleb, et ja see ongi mu viimane küsimus, on 50 aastate keskel on ta teinud telesarja Religions of Man ja selle sissejuhatus ütleb ta, et kui 500 aasta pärast vaatavad inimesed tagasi 20. sajandile, et mis on siis see, mis nad ütlevad, et mis oli see põhiasi ja ta ütleb, et see ei ole ei aatombomb ega ka kommunism, et kuidas see lause edasi läheb, et see on et 20. sajandi peamine iseärasus esineb selles, et siin siis kohtusid esimest korda Ida ja Lääs, mitte ainult significantli, aga nagu võrdsed. Ja. Et mis te sellest mõttest arvate, et see on see laias laastus ka see kontekst, millest võib-olla see tänane jutuja meil on üldse ka välja kasvanud. Ja kui me püsime gnoosise lainel, siis see sama helenistliku poolise fenomen on see Ida ja Lääne kohtumine just. Kõige kaunimal kujul. Just. Ta on tasakaalus, ta on vaimselt viljakas ja noh, Solovjov ütleb, et Venemaes on kaks valikut, et on Kristuse Ida või Xerxese Ida. Ja nüüd selles poolises, kas Kristuse Ida või Xerxese Ida. Aha. Sadatab Solovjov. Jah, Vladimir Solovjov. Ja mulle nüüd tundub, et selle helenistlikus poolises see sama Xerxese pool ja vaimne pool või religioosne pool on väga harmooniliselt koos, et ta ei olnud mingi utoopia või selline päikeselinn, aga see on võimalik Ida ja Lääne säärane kohtumine. Et sellel on tohutu potentsiaal. Ma ei kujuta nüüd ette, et helenistlikud
linnad on kadunud vähemalt Oriendist, nime poolest alles, aga Antiookia langes pooltest kuud tagasi, viimased tükid langesid rusudeks, seal oli maavärin ja kui nüüd Aleksandriasse minna, siis helenismi jälgi seal väga palju ei leia, aga no vähemalt linn on olemas, aga seal on midagi, ma ei kujuta ette, mis... No vaimne pärand siis kelab edasi, meil on tekstid näiteks. Just, jah, et nad ongi nüüd sellised imaginaarsed linnad. Mm-hmm. Jah. No jah, ja Calvino nähtamatud linnad tuleb. Jah, täpselt, jah, täpselt. Calvino nähtamatud linnad. Jah. Cita invis. Mhm. No jah, mingis mõttes on kogu see palju nüüd nagu Aleksandria, et aga siin nüüd sellist nägu teha, et see meie mõtlemine siin on ainuvõimalik, no seda ei ole ju, see ju lihtsalt, see rong on ju läinud juba, et seda kella vist tagasi ei keera. No, kui me mõtleme ida peale, me või kuidagi ilmselt kristlaste mõtlemine on Jerusalema keskne või siis püha maa keskne, aga ida tähendab ju ka, ütleme, Hiinat ja seda poolt, et, ja just, jah, et mis vormis nüüd saab olema Lääne ja Hiina kohtumine, ma loodan, et sealt ei tule üllatusi. Poolis see ilmselt ei ole. Ja mida üldse, mulle peaks kunagi lugesin, peaks üle lugema siis John Gray artikkel, et lääs ei ole surnud, et selle meie ideed elavad edasi Hiinas. Ja noh, läbi selle kommunisti, noh, väga selgelt on ju seda loogikat näha, eks, kuidas selle peaks üle, ma peaks selle nüüd uuesti ette võtma. Et. Aga 2 tundi on saanud... Kõigepealt suur tänu, et oli väga huvitav teiega, ma sain ikkagi, ma ei olnud ammu nii palju. Ja mina olen ka alati soovinud Jaan Lahega vestelda või keegi minu kuulata teda, et nüüd oli 2 tundi, et aitäh. Ja aitäh, suur aitäh tõesti, et mõtteainet on siit nüüd pikaks ajaks ja ega ma, kas tahate veel ise lõpetuseks öelda midagi? Ei. Siis pole muud kui suur aitäh teile ja aitäh kõigele teile, kes te meid kuulate ja kes on üldse selle mokalaada siin teinud võimalikuks, et ega see pole ka eneses mõistetav, et me siin üldse saame niimoodi nendel teemadel uuduuris puuguur ja ulatavatel teemadel rääkida ja nii et aitäh ja soovime teile siis saatekülalistele, raadiokuulajatele ja meie toetajatele head nädalavahetust. Kohtumisi Sofiaga. Kohtumisi Sofia, just nimelt.